hljóðtestirna fyrir ljóðmanninn. Þið tilbúin? Og það 10, 8, 7, 5, 6 og 4 og 2, 1 og... Aftur? Já, við skulum reyna það. 3, 2, 1... Hún hrópar og kallar og reynir að segja mér að inn í þér búi svipuð rödd sem syngur og dansar og reynir að brjótast út dag og nótt. Já, við erum öll eins.
Jæja, gott kvöld, kæra áhorfendur og velkomin í beina útsendingu á degi Rauða nefsins, uppáhaldsdegi grínista og tónlistamanna og listamanna og barna á öllum aldri. Það var gleðisveitin FM Belfast sem opnaði dagskrána í kvöld. Þvílíkt stuð. Ásamt Aragúa af frábærum söngvurum með þeim. En lagið tileinka þau, degi Rauða nefsins og öllum þeim heimsforeldrum sem styrkja UNICEF og gerir UNICEF kleift að hjálpa börnum allan heim á hverjum degi. En framundan stútfull dagskrá af skemmtilegheitum og þetta skemmtun sem skilar einhverju. Já, sko, vegna þess að við ætlum að hvetja ykkur, kæru Íslendingar, að gerast heimsforeldrar hérna í kvöld. Líka þeir sem eru heimsforeldrar að njóta kvöldsins með okkur og bara það hægt að gerast heimsforeldrið með því að ringja eitthvað símanúmer, er það ekki? 562 62 Borga eitthvað 62, mánaðarlega. sára einfalt, sjálfboðaliði svarar og þið gangi frá samningum. 2-3.000, hvað svo sem þið viljið. Nákvæmlega. En við erum nefnilega með alveg fullt af sjálfboðaliðum, listamönnum og öðru sjálfboðaliðum og við erum með fallega fólkið í símaverun okkar. Gjörðu svo vel. Tada! Þið eru beautiful krakkar. Sömuleiðis. Fyrir, veistu það, hérna, við köllum okkur The Beauties and the Beast. The Beauty and the Beast. The Beauties and the Ó, já. Já, ég snýrir þessu við. Hélst það væri möguleiki. Já, þú ert Við erum ógnandi, falleg já, ég hef samloka, alltaf ég sagt það. hangikjöti í þessari samloku, þessari hollu samloku. Ég að koma á jól og svona. Bíddu, ertu ekki gæðist Hér undir mikil okkar? stemming Nei, fyrir. og við hlökkum til að vera með ykkur í kvöld og við erum hérna með tugi sjálfboðaliða sem að taka við símtölum frá fólki Jæja, kallinn. sem að vilja gerast heimsforeldrar og gefa mánaðarlega til UNICEF starfsins. Þannig að endilega hringiði núna. Og hérna mikil Hér eftirvænting. mikil stemming og það ekki annað hægt en að vera í svakalegu stuði og við hlökkum rosalega til þess að standa vaktina með ykkur í kvöld og ef þú ekki að minna á símanúmerið. Jú. 562 62 og þið hringi bara inn og hér eru sjálfboðaliðar sem taka á móti símtölunum og skrániðu nöfnin ykkar og þetta bara allt virkilega einfalt og skemmtilegt þannig að endilega hringið inn. Og ef einhver hluta vegna þið vilja ekki tala við aðra manneskju í síman, þá getur náttúrulega líka nota netið, farið inn á unicef.is eða heimasíðu UNICEF á Íslandi og skráðu ykkur þar. Já. Áður en að lengra haldið þá ætlum við að sjá hérna stutt innslag sem að sýnir hversu mikilvægir heimsforeldrar eru fyrir UNICEF. Ég kom í veg fyrir útbreiðslu sjúkdóma. Með því að dreifa hreinu vatni til barna í Kambódíu, Mósambík, Indlandi og Keníu. Ég hjálpaði til við að byggja skóla á Haítí. Þar sem þúsundir barna munu fá kennslu. Ég barðist gegn barnaþrælkun og mansali og hjálpaði börnum á flótta. Ég bjargaði lífi barna sem voru aðfram komin af vannaringu. Af því að ég heimsforeldri UNICEF. Heimsforeldrar UNICEF hjálpa börnum allan heim. Þeir styrkja ekki eitt barn, heldur styðja verkefni í þágu barna í 190 löndum. Mánaðarleg framlög heimsforeldra renna þangað sem þörfin mest hverju sinni. Þannig getur UNICEF brugðist við, óháð því hvar Kastljós fjölmiðla lendir. UNICEF nýtur trausts og leiðandi í hjálparstarfi fyrir börn heim allan. Samtökin geta því þrýst á breytingar sem gera heiminn betri fyrir börn til frambúðar. Starf UNICEF hefur áhrif. Það á þátt í því að fleiri börn fara í skóla nú en nokkru sinni fyrr og að daglega deyja mörg þúsund færri börn en fyrir einungis nokkrum árum. Til að halda áfram að breyta heiminum þurfum við hjálp frá fólki eins og þér. Vertu með. Jæja, dagskráin hérna ekki að vera endanum, það fullt af flottu liði. Já,
og menn og konur hafa lagt sko líf og limi í hættu við undirbúning vegna þess að það eru allir tilbúinir til að leggja mikið á sig til að hjálpa UNICEF og starfinu allan heim. Gunnar Hansson, hann fór til Burkina Faso og tók svona vídeo sem við fáum að sjá eftir. Það er mjög áhugavert. Og við minnum aftur á að það er hægt að hringja í 562 62 62 og spjalla þar við sjálfboðaliða eða það er hægt að taka þátt í stórskemmtilegum SMS-leik sem að Anna Svava veit allt um. Anna Svava, ertu það? Já, hæ, ég er Hæ. Hæ. Sjá okkur. Sömuleiðis. Herri, já, ég er semst með heilan SMS-leik í boði fyrir ykkur, kæru áhörendur. Og leikurinn er semst fullur af glæsilegum vinningum. Það eru semst 5 pakkar í boði og vinningshafi verður dregin út hérna reglulega á meðan við erum í loftinu. Að taka úr eyrun á mér, það eina sem fólk þarf að gera til að taka þátt er að senda SMS í númeri 1909 og skrifa barn. Nei, 1900, hvað er að mér? Þannig að skrifa barn, því að ekki að hringja, heldur senda SMS í númeri 1900 og skrifa barn, B-A-R-N. Og með því er símanúmer ykkar komið í pottinn og 2.900 krónur bætast við næsta símreikning en sú upphæð rennur einmitt óskipt til UNICEF. Þannig að því fleiri SMS sem þið sendið, því meiri líkur á það þið vinnið. Og aðtöða símanúmer liggur í pottinum í allt kvöld, þannig að ég myndi samt senda SMS núna þá eru meiri líkur. Og það eru fjöldi fyrirtækja sem hafa lagt UNICEF lið til að gera þennan juicy leika veruleika og við kunnum þeim bestu þakkir. Við munum draga út 1 pakka, ég mun draga út 1 pakka á cirka 40 mínútna fresti hérna í kvöld og þetta eru jólapakkar og menningapakkar, ævintýrapakkar, heilsupakkar og svo eitthvað læsilegur ferðavinningapakki hérna í lokin. Þannig að nú ætlum ég að kynna fyrir ykkur fyrsta pakkan sem verður dregin út í kvöld og hann heitir því viðeigandi nafni Jólapakkin. Í jólapakkanum leynast hvorki meira en minna en 100.000 króna gjafabréf frá miðborgin okkar sem gildir í verslun og veitingastæði í miðborg Reykjavíkur. Vodafone býður upp á glæsilegan Galaxy Ace 2 snjallsíma frá Samsung að virði 50.000 krónur. Sintamani gefur 40.000 króna gjafabréf fyrir útivistafatnað svo vinningshafinn verði hvorki púkó né kaldur yfir hátíðanar. Að lokum er í jólapakkanum 40.000 króna gjafabréf frá ostaversluninni Búrinu með úrval góðgæti frá jólamarkaði Búrsins og beint frá bíli sem er einmitt haldinn á morgun í Nóatúni 17. Heildarvirði pakkans er því 230.000 krónur. Þannig að ég mæli sterklega með því að þið sendið SMS núna og skrifið skilaboðin barn í númerið 1900. En nú ætlum ég að gefa boltan, eða ég er ekki með boltan, ef ég væri þá myndi ég gefa það aftur yfir stúdíóið. Já. Takk fyrir það. Við minnum enn og aftur á 562 62 62 til að gerast heimsforeldri og númerið 1900 með skilabóðunum barn og þá dragast 2.900 krónur af reikningnum þínum. Kæri árandi, ef þú náður þessu öllu, þá ertu ekki með athyglisbrest. Ég held að það sé alveg ljóst. Og þó það ekki náð nema smá, þá bara gjörðu svo vel. En krakkar, ég er búinn að bíða eftir einu atriði mjög lengi í dag og það er töframaður. Einar Mikael er komin hérna, blessaður. Sælir mér. Og hjartanlega velkomin. Hvað færði þið til þess að koma hingað til okkar? Herðu, þetta er bara svo frábær málstaður og mér langaði að fá að taka þátt í þessu og hjálpa til við að gera kvöldið ógleymilegt. Og ég sem sagt er með alveg sérstakt atriði sem hefur aldrei sést áður á Íslandi, frumsýnt hérna í þættinum. Ég ætla að spá fyrir það. Þetta snýst að bjóða fólki að gerast heimsforeldrar. Það er númer 1, að gefa af sér. Og það sem ég er með hérna er ég með kassa sem er læstur hérna. Og ofan í kassanum er ég búinn að setja blað sem er í hólki sem er læstur og ofan í þessum hólki er spádómur hversu margir heimsforeldrar safnast á kvöldinu. Skrifaði þú á blaðið hvað okkur tekst að safna fá marga heimsforeldra í kvöld? Já. Og fulltrúi sýslumanns viðstaddur. Já, þetta er allt flotta, Alveg græðir, já. Hvernig ferðu að þessu manni? Ég er ekki byrja á þessu skilja. Þetta er svolítið viðkvæmt vegna þess að Gulla verður mjög pirruð á töfram. Ótrúlega pirruð. Ég botna ekkert í þessu og ég skildi ekki. Þetta er mjög einfalt. Hann er með litla mús sem að kann að skrifa. En þetta er þakklátt og skemmtilegt, Einar, og hérna... Herðu, við fáum að geyma það. Sjáu þið hérna, ég ætla að setja kassan, sjáu þið hérna, það eru áhorfundur í salnum, hann verður hérna allan tíman meðan þátturinn er í gangi, óhreyfður, og síðan kíkja á hann hérna í endan. Þá kíkjum við, sjáum hvort ég hafi rétt. Við sjáum það eftir. Takk fyrir. Yndislegt.
Já, en þá ætlum við að fá að sjá hérna keppni sem er orðin reynda bara víðfræg, sem er keppnin hans Loga Bergmanns. Hvað heitir það? Dýfingakeppni. Í fyrsta sinn á Íslandi, það er að gera svo margt í fyrsta skipti á Íslandi hérna í kvöld, við erum rétt að byrja. Það er fyrsta skipti á Íslandi sem fólk hoppar orðin sundlaug. Hvað er það að meina? Skiptum yfir til Loga. Já. Tekkum Komið þið hjartanlega sæl og blessu og velkomin á fyrsta Íslandsmótið í dýfingum selepa og annara. Sjáum hér keppendur sem verða með okkur í kvöld hér í beinni útsendingu. Þetta er allt svona frægt fólk, eða svona, þið kannast kannski við flesta og þau mun reyna sig í dýfingu. Það er 1 sérfræðingur í hópnum og 2 amatörar og það verður gaman að sjá hvað þeim gengur. Við höfum fengið hér landslið í dómsgæslu í dýfingum. Ilmur, formaður dómnefndar. Eftir hverju eru það að leita hjá keppendum? Við erum náttúrulega að leita að ákveðinni fullkomnun og að sjálfsögðu, en kannski tjáningu, einhverju frjálsu framlagi, fylla upp í rýmið, listfengi. Ég er svona meira að horfa í hvernig þau tjá sig og hvernig þau bera sig. Þú ert vanari náttúrulega að dæma í keilu, þannig að þetta er kannski svolítið nýtt fyrir þig. Já, ég hef alveg dæmt í ýmsu, þannig að þetta er svona, það er þessi tjáning og hvernig þau bera sig og svo yfir höfuð ef þau þora að stökkva. Þá fá þau mikið klæði. Jónas, þú ert náttúrulega sérfræðingur. Ég er náttúrulega sérfræðingur og ég kem náttúrulega frá sundsambandinu og þarf að fylgja ítrustu dómarreglum, alþjóðlegum, fína reglum, passa upp á allt sem er gert fullkomlega og eftir bókinni. Þetta eru alvöru stökk sem verða... Þetta eru alvöru stökk og þetta eru alvöru keppendur á þessu fyrsta celeb-móti. Uss, hvað ég spenntur. Sjáu hérna, ef við lítið yfir hóp. Í þessum hóp eru 4 sérfræðingar. Það er ekki gott að sjá alveg hverja það eru sem eru sérfræðingarnir, það kemur í ljós á eftir. En innan skams hefst fyrsta umferð og hvert lið stekkur semst 1 stökk og endurtaka það svo 2. Þannig að við skulum sjá, það verður fróðlegt að sjá hvernig sveppa gengur. Við alls ekki missa þessu. Þetta virkar spennandi. Já, ég hlakka ekkert smá til að sjá þessa fyrstu dýfingakeppni á Íslandi. Þetta er hrikalega spennandi. En mér langar að nota tækifærið og minna áhorfendur á að ef það langar að kynna sér starf UNICEF betur, þá er frábær vefsíða unicef.is og svo á UNICEF á Íslandi líka síðu á Facebook. Og þar er að finna frábært myndasafn á Instagram myndum. Því að við höfum skorað fólk allt land sem það eru margir orðnir tengdir við Instagram. Það er hægt að taka myndir með rautt nef og setja hashtag eða kassa á rautt nef og þá kemur hún beint inn á síðun okkar og við ætlum að birta þessar myndir smám saman í kvöld. Þannig að kannski sér ykkur frænda sín í nýju ljósi með rautt nef í kvöld í sjónvarpinu. Nákvæmlega, einhvern gamlan drikkveldan frænda. Nefnilega. En við erum ekki að byggja ykkur að fara, skiluru, í borðtólfuna í næsta herbergi. Ég er farin að... Nei. Þið allir eiga einhverjar svona fartölfur og eitthvað svoleiðis, bara sitið í kyrr vegna þess að þetta er frábær dagskrá. Það er mikil skemmtun framöndan, steindi og fyrstu keppindur í dýfingakeppninni og hvað eina. Það er bara alls konar.
Sko, Gulla. Já. Hvernig sannfærir maður mannesku sem er ekki alveg viss hvort þú vill vera heimsforeldri eða ekki? Með líkamstjáningu. Þú vilt verða heimsforeldri. Nei, Já. þú vilt verða heimsforeldri. Þú Það er mjög gott að nota þetta, krakkar. Þú vilt gefa mér nammi í dag. Ha, er það ekki? Svona er þetta. Þetta veit að Gunni Hans. Já, Gunnar Hansson, hann einmitt fór til Burkina Faso. Það þarf ekkert að sannfæra hann eitt eða neitt. Hann veit þetta allt. Sjáum hvernig hann komst það. Hér erum við stödd í fátækrahverfi í Ouagadougou, höfuðborg Burkina Faso, og þetta er svo sannarlega ekki eina fátækrahverfi því að mér er sagt að helmingur borgarbúa búi í svona hverfum. Fólkið býr sér sjálft til efnið í húsin og býr til húsin og það er ekkert rafmagn í þeim, það er ekkert rennandi vatn í neina af þessum húsum, þau þurfa að ganga jafnvel langar vegalengdir til að verða sér út vatn og það er engin salernisaðstaða. Þetta er svona dæmigert hús hérna, þar sem býr 5 manna fjölskylda, bara í þessu rými hér. Sefur hér og borðar hér og eiginlega þeirra einu veraldlegu eigur eru þessi fata hérna og einhverjar mottur og teppi sem þeir fengu hjá UNICEF. Á rigningartímunum þá míglekur takið, allt í götu. Það er dálítið erfitt að ímynda sér að búa til mannsæmandi líf fyrir fjölskyldu í svona umhverfi. Ég verð að viðurkenna þegar ég geng reikar hugurinn ósjálfrátt heim til Íslands. Í 4 herbergja íbúðina þar sem við búum 3 saman fjölskyldan. Við höfum oft lent í basli við að koma fyrir öllu dótinu sem 4 ára gömul dóttur okkar fær í jóla- og afmælisgjöf. Þar sem er engin sorphirða og engin salerni, grassera sjúkdómar. Margir þeirra lífshættulegir. Börnin eru alltaf fyrst til að veikjast. Hérna fyrir aftan mig er vassbrunnur með vassdælu og þessi brunnur er eini brunnurinn í öllu þessu hverfi sem að nær gríðarlega langt í allar áttir. Og hingað koma allir úr þessu hverfi til þess að ná sér í vatn. Og ég var að spjalla hérna við íbúa áðan og hann sagði mér að kona hans, hún er að þvotta fyrir örlítið efnameira fólk og hún fær það bil 7 krónur íslenskar á hverja flík. Og hann var öryggisvörður og mánaðarlaunin hans voru tæplega 4.000 krónur. Þannig að bara í þessu samhengi þá sjáum við hvað bara 2.000 krónur, 3.000 krónur, 4.000, 5.000, hvað þetta bara getur breytt ótrúlega miklu. Allan heim leggur UNICEF áherslu á að aðstoða börn sem búa við sára fátækt. Nauðsynlegt er að sjá til þess að grunnþörfum þeirra sé mætt, óháð því hvaða aðstæður þau búa við. Saman getum við bætt líf fátækustu barna heims. Hringið endilega núna í síma 567, fyrirgefið 562 62 62 og gerist heimsforeldrar. En ég var að hugsa að grípa hérna eitt sjálfboðaliða. Kottu Ali, kíkjum á gengið hérna. Fyrirgefið þið aðeins. Hérna er hann Stefán Máni rithöfundur sem tók sér smá tíma frá jólabóka kapphlaupinu til þess að setja hérna við síman. Hvað segirðu Stefán, er búið að hringja mikið? Það er búið að hringja svolítið, já. Já, ég ætla að spyrja þig, ert þú heimsforeldri? Nei, ég er með barn annars staðar. En þú getur skráðið sjálfur, þú veist það, þú þarft ekki... Já, ég er tíman eftir. Flott, þú þarft ekki að hringja endilega í sjálf, þú gerir þetta bara í gegnum. Fikka þetta bara hérna inn. Nákvæmlega. Og ætlar að vera hérna með í allt kvöld? Algjörlega. Glæsilegt, gaman að sjá þig, þetta er mjög þakklátt. Það er gaman að heyra í fólki, hringin. Endilega hringið í Stefán Mána og alla hérna sjálfboðaliðana. Það eru margir sem vilja
vilja leggja okkur lið hérna, ekki satt Rikka? Jú, mikið rétt. Eitt þessara örlátu einstaklinga er Knútur Kristmundsson, söngvari. Já. Já, hann hefur stjórnað blönduðu kórum áraræðir og hefur ásamt eiginkonu sinni, Erlu Kristmundsdóttir, samið lag. Við skulum kíkja á þau. Hjálparsveitin. Hjálparsveitin. Sail away, sail away, sail away, Takk. Elsku vinnir, þið verðið að syngja orðin út. Maður syngur aldrei orðin inn. Já. Ég veit alveg, ég gerum alveg grein fyrir því að þessi texti svolítið slunginn. Þetta ekkert svona einfalt tralalala kumbala. Þetta inniber ferðalag drengs. Sigldu burt kumbala. Hann einn á báti. Ég vil ekki að reyna allavega að gefa hann þá tilfinningu sem hann áskilið. Það ekki vinnir. Og einu sinni en þá bara einu sinni. Sail away. Flott, súper, elegant, alveg súper. Við förum bara beint í sólólínur. Það Linda mín og Gunni. Byrjum með þig, Linda mín. Sólin rís í Sierra Jubi. Sólin rís í Zimbabwe. Þetta stingur svo. Guðni minn, viltu reyna að passa upp á frambyrðin? Elsku vinnurinn minn. Það ekkert B í afrikansku, sko. Þetta Zimbabwe! Nei, mér að heyra? Zimbabwe! Nei, ekkert B. Zimbabwe! Flott vinnur. Halda áfram með þetta. Ég veit þú veist hvað ég að meina. Við dettur í hugaltinu núna bara, minn elskulegi mentor, Enrique Confiantes, þegar ég nokkru sinnum sagt ykkur frá, hann sagði alltaf, munum að njóta. Ekki vera að hafa ágjörðu því að þið séu að taka af mjög dýrmætum tíma mínum, ég skal finna út úr því, látið mig það. Mér finnst bara gaman að fá þetta tækifæri að geta aðeins gefið tilbaka það sem mér hefur svo mikið. En þá það bara sérhljóðanir, skulum fara þá næst. Hann lagði af stað til Keníu. Hann lagði af stað til Keníu. Nei, það Keníu ekki. Það flottunir. Já, takk, ég heyri þetta núna í Keníu. Þarna kom það. Ég segir bara eins og Enrique og sagði molto grazie. Já, þetta sannarlega athyglisverður kór, hans Knúts og ég var einu sinni í kór, mér finnst gaman að segja frá því. Varst þú í kór? Já, ég ætla að nota tækifæri. Ég mikil söngmanniska. Var í kór og söng kólaratúr sópran, hæsta sópran. Hvað segir þið? Sem bara hæsti sópran. Söngstu hæst? Ég veist það eiginlega fréttar þú. Nei, ég gerði það. Og þess vegna mér langar bara að nota tækifæri að koma því að ég er svolítið skúfuð út í FM Belfast fyrir að hafa ekki boðið mér að vera með í laginu. Ef að þú varst í kór, Gulla, og ert hætt í kór, þá kannski ástæði fyrir það. Dóri, Díana, mættur, þú átt sviðið, gjör svo vel, drengur minn. Hæ, allir í mér? Ok, frábært. Ég eiga nefnilega rosalega góðan hárdag, eins og þið sjáið. Þetta eins og þetta hafi verið smíðað, sko. Frábært, sko. Kannist þið við þegar þið eruð að segja ykkur eitthvað og hann misheyrir svo rosalega það sem þið segið að það eiginlega tekur ekki að breyta því, sko. Af því það sem hann heyrði er svo miklu meira spennandi. Þú veist, eins og ég sagði pappa mínum, já, ég að koma fram á degi rauða nefsins. Og síðan heyri ég mömminu og hún segir, já, pappin segir þú að koma fram á degi dauða refsins í kvöld. Þú veist, sem hljómar eins og eitthvað algjörlega geggjað fyrirbæri, hljómar eins og að fara fram í einhverjum skógi og eitthvað svona dót. Herru, hvað segið þið annars? Hvað segið þið annars? Þetta svo fyndinn hlutur til að segja. Hvað segir þú? Woo! Þetta sko óeinlægt af mér að spyrja ykkur 100 hvað þið segir. Hey, hvað segir þið? Woo! Þið mér alveg saman það hvað sem Woo! Óeinlæg spurning. Hins vegar, ég komst að því á hver erfiðasta spurning í heiminum. Og maður fær hana miklu oftar en maður heldur.
Maður fær hana alltaf þegar maður er að rífast við ykkur og maður segir kannski, já, og þú ert bara algjörlega búinn að skýta upp á bakana og það sem þú sagðir, það verður sko ekki tekið tilbaka og ég ætla bara að láta þig vita því og segir hann, hei, hver heldur eiginlega að þú sért maður? Hver held ég að ég sé? Vitið hvað þetta er flókin spurning? Hver held ég að ég sé? Ég held að ég líti út fyrir að vera grannur í þessum fötum, skiljið. Það er ekkert rétt, skiljið. Annars ég búinn hræddur í dag, vorum að tala um einhverja fyrirhugaða ferð til Akureyrar, ég og kærastinn mín í gær og hún sagði, já, ætlum við ekki að fljúga þangað og ég svaf ekkert í nótt, sko. Ég er svo ógeðslega flughræddur, ég er flughræddur fram í tímann, bara. Það er hrikalegt, sko, af því að af hverju þurfa þær að fljúga þessum vélum svona ógeðslega hátt, skiljið? Þú kemst alveg til Kaupmannahafnar eða Akureyrar, þú fljúir bara í 20 metra hæð eða eitthvað. Það ætti að sleppa, skiljið. Þannig annars, sko, ég hef verið flughræddur síðan ég var fullorðinn. Að mér dreymir alltaf sömu martröðuna flug á hverju einustu nóttu og hún er alltaf nákvæmlega eins. Hún er þannig að ég sitt aftast í breiðþotu. Boeing. If it ain't a Boeing, I'm not going, sko, skiljið þið. Það er bara regla, sko. En ég sitt aftast hann í breiðþotunni og ég er að borða snakkboka í draumnum. Þóran, Doritos, ekki svona lítinn flugvéla snakkboka, alvöru snakkboka. Og ég sitt hann og ég er að borða hann og svona vera hræddur og flugstjórinn kemur fram, sem hann gerir oft í flugvélum, sem ætti að vera algjört neyðarmerki, að þið eruð ekki að keyra kambana í bíl og bílstjórinn fer allt í einu aftur í einhvern veginn. Hérna. En allavega, hann kemur fram og hann horfir svona yfir farþegahópinn og hann segir, dömur mínar og herrar, upp er komið vandamál. Við getum ekki lent vélinni í Keflavík. Hún er of þung. Og svona, sem tek ég eftir því að allir farþegarnir eru svona skáskjóta augunum til mín einhvern veginn, þar sem ég sitt. Og ég hendi fram með snakkbókanum eins og byssu, skiljið, svona. Og ég segi svona, en af hverju ég? Og þá segir ykkur farþegi ógeðslega hratt, já, við förum ekki að henda ykkur 3 út. Og ég fatta það, skiljið, það er alveg vitleysa. Nei, við förum ekki að henda ykkur 3 út. Og ég hugsa málið og segi, ok, ég til í þetta. Það er með lúka snakki, og flugstjórinn er komin einhvern veginn alveg onni mig. Ég ok, ég til í þetta, hérna, en fæ ég fallhlíf? Og þá hallar hann sér að mér og segir, nei, þú fær regnhlíf. Og síðan endar draumurinn og ég svíf loftin eins og A-kveit Mary Poppins. Það er hrikalegt, skiljið. Annars er ykkur flughræddur inn í salnum? Er engin flughræddur inn í salnum? Ein lítil stelpa. Ég ætla að fara að segja, sko, því við flughrædd fólk erum með 2 reglur, skilur. Regla nr. 1, 3 tvöfaldi gin og tónik áður en það farið í loftið. Það gildi vallum þig, sko. Og regla nr. 2 er að ef þú flughræddur, þá gerirðu aldrei nr. 2 í klósettinu í flugvél. Það er bara ekki séns. Í fyrsta lagi, ef hún skildi fara niður, eða byrja að hristast, þá er það svona hræðilegu staður til að vera hræddur á þig. Það er svona hræðilegt. Og ef hún skildi fara niður og brotlenda og mennirnir koma sem finna brakið og brotin og líkin og þeir finna þig og þú er með girt niður í þig og liggur einhvers staðar og þeir bara þessi hefur sko panikað maður. Þetta er Dóri DNA, takk kærlega fyrir mig. Já. Við þakkum Dóra kærlega fyrir. Smeil, þetta er maður sem hugsar fyrir öllu, sko. Og hugsar fyrir útlitinu eins og hann talaði sjálfur. Hann átti alveg hárdag, sko, dauðans í dag. En ég veit mann sem að allir dagar eru good hair days. Það er engin annar en Páll Óskar. Það einhvern veginn klikkar aldrei og hann er líka mjór í öllu, þið vitið. Hann er alveg sérlegu vinur okkar hérna í UNICEF og hann fór í fyrra, þá fór hann til... Sierra Leone. Já, ok, takk fyrir það, Gulla. Já, ekkert mál. Við erum saman. Ég reyna að lesa þetta. Og hann hitti Júlíus. Já. Kynntist honum mjög vel, ungur, HIV-smitaður drengur. Við skulum rifja upp ferð Páls Óskars í fyrra. Tvær og hálf milljón barna
15 ára og yngri eru smituð af HIV í heiminum í dag. Margfalt fleiri börn hafa mist annað eða báða foreldra sína af völdum þessa skelfilega sjúkdóms. Nú ég staddur fyrir framan sjúkrahús í útjaðri Freetown sem höfuðborgin í Sierra Leone. Hér geta mæður komið í tékk, mæðraeftirlit, ungbarnaeftirlit og HIV smitað fólk getur hér komið í prufur, fengið lyfin sín eða farið í meðferð. HIV-hlutinn, mæðraeftirlitið og ungbarnaeftirlitið sérstaklega styrkt af UNICEF á þessu sjúkrahúsi. Inni á sjúkrahúsinu hitti ég mikið af fólki sem ég mun aldrei gleyma. Meðal annars ófrískar mæður sem eru smitaðar af HIV en fá lyf bæði við sjúkdómnum og til að koma í veg fyrir að barnið þeirra smitist líka. Á einum ganginum hitti ég Júlíus. Hann 13 ára gamall og smitaðist af HIV líklega við blóðgjöf í kjölfar sýkingar sem hann fékk þegar hann var 5 ára. Júlíus hefur þegið lyfjameðferð í 1 ár og líður miklu betur núna. Hann ótrúlega sjarmerandi strákur og vildi endilega kenna mér uppáhaldslagið sitt. Oh, because you do me sense. His love and strength, oh, he's today. He will make a way for me. He will make a way. People come back in Syria. Mirror Belen. How often do you have to come? Once a month for my treatment. Yeah. By the end of the month, I come, they give me, and the other months I will come when that one is finished. Þökk sé UNICEF á Júlíus möguleika á framtíð í dag. En hann glímir þó enn við óttan af fordæmingu og útskúfun vegna sjúkdómsins. How about other people around you? Do they know that you are HIV positive? No. No? You don't tell your best friends? Don't tell nobody. It's only me, my mother, and my grandmother because she was the one who was taking care of me. That is why we told her. Allan heim útvegar UNICEF börnum eins og Júlíusi nauðsynleg lyf til að halda HIV-vírusnum í skefjum. Slík meðferð getur gert þeim kleift að lifa nánast eðlilegu lífi. How do you think that people with HIV in Sierra Leone, how do you think those people can be helped better? They don't have good place to sleep. Currently, they sleep bad, and in the morning they don't have food to eat, and some of them they have become wayward because of that. They go out, steal, they don't have money, and they say they will die. They need encouragement, some of the children. They really need encouragement because it's like if you don't have hope, you will not survive. Já, og Palli einmitt hjá okkur hér í símaverunum. Komdu sæl, Palli. Hæ, velkomin. Takk. Ég gerir ráð fyrir að þú munir seint gleyma Júlíusi. Nei, og ég vona hann hafi það gott. Það náttúrulega ár síðan þetta var tekið upp og maður óneitanlega hugsa til hans og alls þessar fólks sem maður fekk að hitta. Ég fekk ekkert menningasjokk þegar ég kom þetta til Sierra Leone, mér eins og ég væri komin heim. En í gegnum UNICEF fekk ég auðvitað að sjá alls konar hluti sem kannski venjulegt fólk fær ekkert að sjá eða upplifa. Og það þyngra en tárum taki að reyna að rifja það upp og þú hefur ekki ímyndunarafl sjálf til að gera þér í hugalund hvað sumir þessi börn að gangi í gegnum. Þannig að leiðu ég kom heim til Íslands þá hækkaði ég mánaðarlega framlagið mitt upp í 10.000 kall og ég búinn að vera heimsforeldri síðan 2005. Ég var gripinn fyrir fram á World Class af einhverjum útsendara sem nældi bara í mig þarna á staðnum. En ég ætla að hvetja þá sem eru heimsforeldrar nú þegar að ringja inn 562-6262 og það má vel vera að gamli svari bara í síman hérna. Ég á full að taka á móti símtölum og þið getið hækkað framlagið ykkar. Ég ætla að hækka þið mitt.
Gott í þér. En þetta er einmitt alveg frábært. Það er einmitt nefnilega hægt að gera þetta. Hækka framlagið þeir sem eru nú þegar heimsforeldrar. Þeir sem eru ekki heimsforeldrar, þeir getur hringt núna í 562 62 62 og gert heimsforeldrar með því að greiða mánaðarlega til UNICEF. En nú ætlum við að smella okkur í smá grín. Hann Steindi Junior er næstur. Ég veit allt hár og hárvörur og ég lifi fyrir lúk og fashion. Ég hélt að ég vissi allt. Þar til ég sá hvað planir vinnu bástödd börn í Afríku. Börnin voru nauða sköllótt og með flugur í augunum. Þegar ég sá þessi litlu börn í Afríku, þá hugsaði ég bara, það verður bara að gera eitthvað. Ja, að börnin líti svona hræðilega út, það bara snerti með mig. Svo ég ákvað að kýla bara á þetta átak. Söfnunarhári fyrir börn í Afríku. Á næstu dögum ætla frænka mín og frændi að labba í hús með hársöfnunarbauka og safna hári á fólki sem tímir að gefa hár. Þau verða með skæri og rakvél á sér ef þau eigi ekki þannig græjurinn að baði fyrir. Og ég tel að þetta sé fyrsta skrefið í áttina því að þessu fólki líði vel með sjálft sig og með hárgreiðsluna sína og brjótist þannig út úr vítahring fátæktarinnar. Bara menntist eða eitthvað og fái tækifæri til að geta redda sér sjálft upp á eigin spýtur. Ég var alltaf með sítt hár alveg niður á rass, en núna er bara heill bekkur í Afríku komið með einhverja dundur hárgreiðslur úr gamla hárinu mínu. Þetta er bara alveg dásamleg tilfinning. Það er svo gefandi að geta hjálpa. Ég bara strax byrja að safna aftur. Saman getum við gert heiminn að betri stað. Senduð okkur hár, svo börn í Afríku geta fengið hár. Já, frábært, krakkar. Og nú ætla ég að hvetja ykkur, ég veit að nú eru allir krakkar að horfa því að þeir elska Steinda og nú ætla ég að hvetja ykkur að setja á ykkur rauða nefið. Og Heggi, það er nefnilega fullt af krökkum hérna, fullt af krökkum heima sem sita í sófanum. Ég er eini sjónvarpsmaðurinn og lætur sem sé heim í stofu gegnum myndavélina. Rauðanefið er svo mikilvægt, það er svo, við áttum okkur ekki á því, en rauðanefið til dæmis færði okkur jólin. Hvernig á? Ef nefið eins og Rudolfs til dæmis hefði ekki lýst, þá hefði jólin aldrei komið heim. Þetta er fallegt. Þetta er mjög fallegt. Það er ein setning sem ég ætla að segja. Þetta er frá UNICEF. Öll börn skipta máli og þau verða að fá að njóta réttar síns eftir aðstæðum, óháð aðstæðum. Eru þið sammála? Já. Og við ætlum að fara í dýningakeppninu og það er fyrsta liðið sem er að fara að hoppa án í laugina. Er það ekki rétt? Jú, mér skilst það. Fylgist með því. Snillt. Komið þið sæl og blessuð aftur og þá komið það fyrsta hópnum, það eru sækýrnar, þetta eru randalið, hér eru við með matreiðsludrottningu, við erum með kvikmyndastjörnu og lítinn mexikana og þú mitt ákveður stökkið, hvernig er það? Já, við ætlum að taka byrja með hálfu skrú og einu hálfur. Það er erfiðasta dýfing hjá mér sem ég kann og Stelbur langar að prófa það. Já, ekki langar að prófa það, ég mitt örugglega, já. Já, og þá er stóra stundin runnin upp, keppni að hefjast og það er Julio César sem er fyrstur á þetta háa bretti og pressan er mikil. Hefnast það? Já. Ég er bara til að sjá stelpununa. Já, ég er mjög spenntur. Já, og þá er það fyrsta selendið, María Birta. Það vantar ekki hugleikur, það er glæsilegt stökk. Þakka fyrir, þetta var ógeðslega flott. En þetta er smá rauð. Glimtur eitthvað í loftinu eða? Glimti ég mér? Já, svolítið. Þú stoppaðir aðeins, það var ekki planið, semst. Nei, ég var að reyna að herma, það var eitthvað ekki eins. Nei, ekki nákvæmlega. En mjög mikið þú reykir. Takk fyrir, takk. Það er óvægt að segja að þessi tölverið pressa að koma eftir Maríu Birtu en taki eftir Ebbu hvað hún er feikilega örugg á brettinu og nú má búast við gríðarlegu stökki. Fylgist nú vel með. Ég veit ekki hvort þú trúið því ekki en þetta var ekki alveg nákvæmlega eins. Þið vantaði aðeins upp á.
Heldurðu það? Í alvöru? Ég held það í alvöru, en ég ætla samt ekki að gera. Þú varst 5 mínútur uppi þannig áður með stakst. Það er allir með á því, ekki? Hvað ég var hrædd. En það ekki með þetta? Já, takk, ég gátt það. Jónas, hvernig fannst þér sækýrnar? Sækýrnar voru góðar. Ég var sérstaklega ánægður með fyrra stökkið. Það var sko framar mínum væntingum sko hæfni þessara dýfinga hvernig hérna, sækýrna. Elmar? Já, ég var svona oft að sjá því sko hvað María Birta sýndi mikið hugrekki þarna fyrst. Af því að fyrst ég horfði að það fannst mér kannski ekkert sérstakt, hún splassaði svolítið þarna þegar hún lenti og svona, en svo þegar Ebba kom síðan upp og þá varð allt í einu María Birta rosalega góð. Gunnar, hvað segir þú? Sko, Julio César var náttúrulega alveg óaðfinnanlegur, enda ekki annað hægt með þetta nafn. Og María Birta, mér fannst hún ríða flott á vaðið, hvernig hún gerði þetta bara á þess að hika og stökkið hjá Ebbu var rosalega pure. Það var bara hreint og svona alveg rosalega pure, eins og ég bjóst við af henni. Þannig að ég var ánægð með hana líka, hún sýndi hugrekki. Já, einmitt, takk fyrir það og þá erum við bara eftir að sjá hvað gestadómarinn segir. Þú varst að hoppa út í djúpulaugina með engu vatni í maður. Já, einmitt, takk fyrir það og þá bara vindum okkur bara í næsta leið, það kemur ekki strax. Við höldum áfram hérna í beinni útsendingu á eftir. Talið er að hungur vofi yfir 1 milljón barna í 8 ríkjum í Vestur- og Mið-Afríku. Miklir þurrkar hafa valdið uppskerubresti. Þriggja ára drengur sem þarfnaðist aðstoðar á Sahel-svæðinu í Afríku vegur jafn mikið og 1 árs gömul heilbrigð íslensk stúlka. Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna varar við því að neyðarástand skapist ef ekki verður gripið inn í. Það eru örugglega margir sem að velta því fyrir sér hvað hægt að gera fyrir börn sem eru svona aðframkomin af vannaringu. En meðferðarhorfurnar eru nefnilega nokkuð góðar. Já, ein aðal uppistaðan í meðferð vannærra barna er þetta hér. Þetta er Plumpy Nut sem er vítamínbætt jarðhnetu mauk. Og við ætlum að sýna ykkur nokkrar ótrúlegar myndir sem sýna árangurinn af Plumpy Nut meðferð. Hér sjáum við hvernig börn sem eru mjög alvarlega vannærð ná ótrúlegum bata á tiltölulega skömmum tíma. Í svona kraftaverkum taka heimsforeldrar UNICEF sem styrkja börn allan heim þátt á hverjum degi. Þannig að hringiði í 562 6262 og skráið ykkur. Endilega. En við ætlum að skreppa yfir til Önnu Svövu sem er í SMS-leiknum alveg á fullu. Hæ! Já, ég er svo spennt að ég var ekki einu svona að fylgjast, ég er bara að fylgjast með tölunum hérna. Heyrðu, það er semst komið að því að spila, erum alveg að fara að koma að spila í fyrsta hluta SMS-leiksins, þar sem jólapakkin er í boði. Og verðlaunin eru sko ekki að vera endanum, en jólapakkin inniheldur, eins og ég sagði áðan, gjafabréf frá miðborgin okkar, Samsung snjallsíma frá Vodafone, gjafabréf frá Sintamani og gjafakörfur frá Búrnu. Heildarverðmæti jólapakkans eru 230.000 krónur. Það eina sem þú þarft að gera til að taka þátt er einfaldlega að senda SMS í númerið 1900 og skrifa barn, B-A-R-N, svo ég hafa þetta nú nógu skýrt, og þannig leggur til 2.900 krónur í söfnunina og ert með í leiknum. Þannig að allir SMS núna og við drögum fyrsta vinningin eftir smástund. Glæsilegt og við erum hérna ennþá í beinni útsendingu í Myndveri Sagafilm og það er þvílíkt stuð hérna, er það ekki krakkar? Já, nákvæmlega. Gulla, þú ætlar að taka áhorfendur tali, er það ekki? Já, mér er sannarlega rétt aðeins að taka púlsinn hérna á þessu frábæra fólki sem er búið að vera með okkur hérna í kvöld og mér langaði aðtóa hvort það er einhver sem vill leggja orð í belg, hvort það er einhver sem vill
Fyrirgeðu, Já. sæl, Svava hérna. Sæl, blessu Svava. Blessu. Sæl. Ég vil nú bara, við vorum nú bara að ræða hérna hjónin hvað þetta er alveg ótrúlega vel heppnuð útsending. Æ, takk fyrir það. Og bara við vildum bara koma framfæri þökkum fyrir og virkilega skemmtileg stemning hérna í salnum og gaman að koma. En við svona, fyrst þú sest hjá okkur, þá er þetta málefni okkur tengt. Já. Við erum mjög tengd Afríku, bæði tvö. Ok, hvernig? Já, við bara höfum verið mikið í Afríku og já, núna á undanförnu ári, erum við búin að fara þrisvar eða? Nei, oftar en þrisvar. Nei, elskar minn, ég er bara að tala um Afríku. Já, en það er þrisvar. Já, þrisvar til Afríku, já. Nei, við erum ægilega hrifin af Afríku og þetta er okkar svona draumastaður og Ekki segja henni frá griðarstaðnum. Já, finnst þér það? Griðarstaði? Já, griðarstað og jú, þetta er svona huglægt, sko. Já. Við erum náttúrulega vinnandi fólk og dugleg og allt það og stundum þarf maður svona að ná sér niður. Já. Þá finnst mér voða gott að sjá fyrir mér afrískan kofa, bara hérna í hugskotinu. Og það er raktinn í honum, það er moldagólf, beddi og svo er svona blikkfata við svona á gólfinu, svona blá upplituð blikkfata. Þessi blikkfata hefur komið mjög oft upp hjá henni. Já, einmitt. Já, veistu, ekki spyrja mig af hverju, þetta er bara svona mynd sem ég fæ. Alveg ótrúlegt. Og það er nefnilega það, sko, naumhyggjan, hún skerpir svo fókusinn hjá manni. Veistu, þú kannski sérð bollabrot á gólfinu og þú hugsar, mikið ofboðslega er þetta fallegt bollabrot. Veistu hvað ég meina? Þetta er svona maður nær tengslum, sko. Þannig er Afríka. Sko þetta séu við náttúrulega af reynslu, búin að vera þarna voðalega mikið. Já. Og Afríka einhvern veginn lætur maður slappa af og afríska fólkið náttúrulega kannski full afslappað fyrir svona mínabarta, sko. Já, það er kannski ekkert að marka okkur. Við erum náttúrulega hardulegt fólk og byggðum upp okkar rekstur alveg með hendur tómar tvær. Já, það er rétt. Við erum með Anniku í Skeifunni. Ljósa og lampaverslun. Það er alveg... Og ráðgjöf líka. Og ljósa ráðgjöf líka. Nefnilega, það er aldrei Þannig að við svona fórum í það alveg bara hún með sitt bókfærslupróf og ég náttúrulega með mínar tvær hendur tómar og Nei, þær voru alveg gjörsamlega tómar þegar við byrjuðum. Þetta er svo ofsalega þakklátt innslag inn í þessa umræðu. Við skulum endilega bregða okkur bara í auglýsingar og sjá hvort að... Annika er einmitt 11 ára núna í mars. Já, þetta var athyglisverð innsýn inn í hugarheim þessa fólks. Framöndan er hundur í óskilum og fleiri skemmtilega atriði. Bara kíkjum á auglýsingar.
hönd í hönd. Já, velkomin aftur. Ég vona að þið hafið öll getað nota tækifærið, skroppið fram, farið að pissa, því fátt er betra, Steini minn, eins og þú veist sjálfur, en að fara og pissa reglulega vel þegar Þetta er eins og að mál. fæða lítið barn. Nei. En við ætlum að halda áfram að fylgjast með ferðum Gunnars Hanssonar um Afríku. Gunni, take it away. Ég var og reikaði í leið að tilgangi. Ég er barn sem býr í fátækra hverfi í stórborg. Heimili mitt er við ruslahauga. Í hverfinu eru engin leiksvæði og engin staður sem ég get farið á ef ég verð lasin. Mig langar að fara í skóla en vinn í staðinn á götunni. Vaknaður, loksins þinn geisla vilja mér. Fólkið í kringum mig sér mig oft ekki. Það er eins og ég sé ekki til. En ég er hérna. Þegar ég verð stór, ætla ég að eiga heima í húsi og þar verða rúm fyrir alla og rennandi vatn. Ótal börn eru í sömu stöðu og ég. 100 milljóna barna sem búa í stórborgum við ömurlegar aðstæður. Við erum utan við samfélagið, ósýnileg. Við þig miðast með tímatal, því áður en þú komst ég var sofandi. Með svefnþrútin augu og koddafar, í tómarúmi fastur var, þú vaktir mig. UNICEF veit að það skiptir öllu að hjálpa fátækum börnum eins og mér. Að tryggja okkur menntun og framtíð. Því þannig breytum við heiminum. Saman. Og við minnum ykkur á símanúmerið 562 62 62 fyrir mánaðarleg framlög. Endilega gerist heimsforeldrar bara 2000 krónur eða meira á mánuði og þetta skiptir þessu börn öllu máli. En hún Guðný til dæmis, sem er amma sem skráði sig sem heimsforeldri með 4000 krónur á mánuði eða 1000 krónur fyrir hvert barnabarn sem er svolítið sniðugt. Æ, það er sætt, það er æðislegt. Og svo er það Brugsmiðjan, hún hringdi hérna inn. Brugsmiðjan lagði fram 100.000 krónur og skorar á aðrar brugsmiðjur að gera slíkt hið sama. Já. Baldur nýbakaður faðir, hann hvetur alla feður til að vera heimsforeldrar. Verum börnunum okkar sem hafa það svo gott almennilegt fordæmi, segir hann. Já, flott í honum. En það gerist ýmislegt hérna í símaverinu, það er meira að komið pínu smakktími. Já. Já, ég er hérna komið með Óla Örn, vin minn og meðdómanda í Masterchef. Óli, hvernig stendur hjá þér? Bara nokkuð vel. Þetta er bara allt að koma. Það er hérna búið að vera rólegt en þetta er að leikar eru að æsast. Eftir ég sett upp nefið þá er þetta að fara að ganga tölvöld betur. Já, þú mælir kannski með því að allir hérna sjálfboðalega myndi setja upp á þessu nefið. Það var ekki spurning. Ekki spurning. Bara nota hvert ekki fyrir þess að vera með rautt nef og fíblast. Þú ætti þessum að kannski bara vera alltaf með þetta nef. Já. Herru, þú með svo hérna góða bragðlauka, þroskaða bragðlauka. Ég var að hugsa um að leyfa að smakka hérna plömpinött. Til það? Hvað er það? Þetta er hérna, þetta góða jarðhnetumauk. Þetta kostar 56 krónur
og þetta skal ég segja þér, heil máltíð fyrir eitt barn. Þetta er fyrir mig þetta, viltu smaka? Fyrir mig já, kannski fá mér það. Þetta er ekki bara gott, heldur nöðsynlegt. Þetta er hollt. Og hollt og nöðsynlegt. 56 krónur, það er ekki neitt. Það er ekki neitt. En nú verið að draga út fyrsta sigurvegarann í SMS-leiknum. Við skulum kíkja á hennu Svövu. Hæ, já, nú komið að því að við ætlum að draga út fyrsta vinningshafan, semst af jólapakkanum og ég með svona aðstofmann með mér sem mjög myndalegur, kontaðaðstofmaður. Takk fyrir. Sjáu við hann? Sjá, nú mátt fara. Mjög gott út, ég nefndi ekki labba, skilur. Hver þetta? Ok, ég semst með nafnið á þeim sem vann hérna og það byrjar á G, fyrsta nafnið, og endar á R. Guðmundur Finnsson. Guðmundur Finnsson, innilega til hamingju með jólapakkaðinn. Það voru nú góð jól hjá þér. Herðu, þá ætlum ég bara að kynna menningapakkan sem næsti vinningur og hann inniheldur sem sagt. Ok, nú ætlum ég að fara að lesa upp rosalega pakka. Í fyrsta lagi hefur landsliðskokkurinn Hrefna Rósa Sætran gefið út gjafabréf fyrir 2 annarkvort á fiskmarkaðinn eða grillmarkaðinn sem gilda fyrir flottustu smakk matseðlana. Borgarleikhúsið gefur 2 miða á leikritin Gullregn og Menn og Mís, Mís og Menn fyrirgefiði, og íslenski dansflokkurinn gefur 2 miða á sýningu flokksins að eigin vali. Endurmenntun gefur 30.000 króna gjafabréf á námskeiða eigin vali í vetur. Já, mér langar semst að læra frönsku, taka fram. 25.000 króna gjafabréf frá 12 tónum ætti að tryggja tónlistarunnandunum gleðileg jól, en auk þess fylgir hinn veglegi geisladiskur Stabbúi. Þess utan gefur forlagið 6 nýjar íslenska bækur. Ílska, Milla, Appelsínu frá Abkasíu, Upp með fánan, Hrafnsauga og Stórvirkið Ísland í aldana... Ég mismæli mig svo. Og Stórvirkið Ísland í aldana rás. Þessi veglegi legstra bunki forlagsins 50.000 króna virði. Þannig að heildarpakki menningarpakkans, heildarvirði menningarpakkans því rúmar 150.000 krónur. Þetta rosa menning. Þannig að ég legg til að þið sendið SMS í númerið 1900 og skrifið barn, ég ætla ekki að stafa það aftur því ég er búin að gera það 2 svar, og þá þið tækifæri á þessum glæsta vinningi og styrkið UNICEF í leiðinni 2.900 krónur. Þannig að allir SMS-a og ég sé ykkur á eftir. Já, þarna datt Guðmundur Finnsson heldur betur í lukkupottin. Þetta var peningum sannarlega vel varið. Hringdi í 1900, borgaði 2.900 og fekk hvað? 100.000. Sko, 2.900, það er ekki drosa mikið. Nei. Það sem að fólk eyðir í, sástu myndbandið með konunni sem er með plastrasinn inn í rassinum á sér. Það er hræðilegt, það hefur kostað sitt. Hún getur snúið rassinum inn í rassinum. Hún er búin að eyða mörg 100.000 í plastras inn í rassinum á sér. Akkur ekki að gerast heimsforeldri? Ég veit að fólk nota peningi alls konar og ég las til dæmis Pólverja sem ætlar að lögsækja konuna sína af því hún að skilja við hann og hann var búinn að kaupa handinni sílikonbrjóst en hann vill ekki að það sé ykkur annar að fikta í þessum sílikonbrjóstum. Þannig að þið veitir, það er alveg hægt að eyða peningum í fullt af alls konar villsu. En það er komin hér stúlka, Ugla Egilsdóttir, hún er með hlutin á hreinu. Já, góða kvöldið, ég heiti Ugla og ég ætla að kynna svona þjónustu sem ég býð upp á, sem gengur út á að ég greini vandamál í lífi fólks og leysi þau svo. Og ég ætla að gefa ykkur svona smjörþefinn af helstu vandamálunum sem ég hef verið að leysa undanfarið. Og fyrsta vandamálið sem ég ætla að kynna fyrir ykkur er búlimía. Ekkert foreldri vill að barnið sitt fái búlimíu. Foreldrar vilja miklu frekar að barnið sitt fái anorexíu. Af því að anorexíusjúklingar þeir búa einhvern veginn yfir öllum þeim eiginleikum sem við dáumst að í fari fólks. Og hérna þeir eru grannir og þeir hafa skýr markmið og þeir eru svona analóleiðilegir og svo er líka, sko, síðast en ekki síst, er svona auðvelt að átta sig á því hver er besti anorexíusjúklingurinn í hópi af mörgum góðum anorexíusjúklingum. En með búlimíusjúklingana þá er þetta miklu óljósara. Þú veist, það er rosalega erfitt að átta sig á því hver þeirra er bestur. Og þetta hlýtur að valda þeim miklu hugarangri. Þannig að ég vildi aðeins aðstoða þá. Þannig að ég lagði höfuðið í bleyti og datt í hug að besti búlimíusjúklingurinn geti verið sá sem gubbar svo mikið að sýrustigið í munninum verður svo hátt að þegar hann hrækir á eitthvað þá leysist það upp.
vandamál númer 2 er draslið sem myndast í herberginu mínu. Þið haldið kannski að ég sé að meina svona krútlegt drasl, eins og þegar fólk segir að þessi drasl heimi á þeim, en svo er rosalega fínt og það býður fólki í heimsókn og það eina sem er kannski að, það er ekki búið að raða postulínskissunum nógu fallega, eða eitthvað svoleiðis. Það er ekki þannig hjá mér. Þetta gerði mér rosalega auðvelt fyrir að læra jarðfræði í menntaskóla, vegna þess að mér var svo auðvelt að skilja hvernig jarðsetlög mynduðust. Ég dýfði bara höndinni ofan í draslið og dró svo kannski upp matarleifar og svo gæti ég farið að greina, frá hvaða tímabili matarleifarnar voru eftir því, þetta var kannski við hliðina á bók sem var stjörnuspeki sem ég hafði áhuga á fyrir 2 árum, eitthvað svoleiðis. En og það eru ótrúlegustu hlutir sem ég hef fundið í þessu drasli. Einu sinni fann ég Madeleine McCann, en ég vissi ekkert hvað ég átti að gera við hana, þannig að ég hendi henni bara í ruslið. En pabbi minn segir að til þess að yfirstíga þetta vandamál, þá þurfi ég að taka meira til. En mér finnst einhvern veginn eins og sé hægt að finna svona sniðugri lausn á vandamálinu. Þannig að mér datt í hug bara að vera minna heima. Af því að þá myndast draslið bara einhvers staðar annar staðar og einhver tekur kannski bara til heima hjá mér af því að ég er ekki komin heim. Eitthvað þannig. Vandamál númer 3 er að ég hef alltaf haft áhyggjur af því að ég eignist mjög erfið börn. Af því að ég var mjög athyglisjúk sem barn og hef áhyggjur af því að mín börn yrðu þannig líka. En þess vegna vona ég að ef ég eignast barn að það verði stelpa, svo ég geti skipt hana Hjördísi, svo ég geti kallað hana Hjössu. Af því að þá verður hún örugglega bara alltaf inn í herbergi hjá sér með sjálfsmyndarkompleksa. Af því að hún verður svo feit út af nafninu, einhvern veginn. En vandamál númer 4 er svona þegar fólk er ekki sammála manni. Eða þegar það vill ekki gera hluti sem manni finnst alveg upplagt að það geri. Þetta getur verið alveg rosalega pirrandi. En mér finnst alltaf best svona að sannfæra fólk í söng. Og það virkar rosalega oft vel. Ef ég ætlaði til þess að sannfæra ykkur eitthvað mjög svona fjarstæðukennt, eins og að í fyrra lífi hefði ég verið kýr, þá myndi það ekki taka mark á mér sem mannesku. En ef ég myndi syngja það, þá ætti þið miklu auðveldara með að sjá það fyrir ykkur. Þannig að María, má ég fá gítarinn? Heyrið í gítarnum? Já. Ég var kýr, en afi minn var hestur. En við vorum ekki þannig að við létum þess áttar smáatriði koma upp á milli okkar. Ó nei. Helst fannst okkur gaman að vera saman á einhverjum engjum og túnum og hoppa. En eitt sinn kom úlfahjörð og ætlaði að éta okkur. Þannig að við vorum að hlaupa undan úlfahjörðinni, en það var rosalega erfitt að því ég hljóp rosalega hægt, en afi minn rosalega hratt af því að hann var hestur. Já, ég man ekki alveg hvað ég var að fara með þetta eða hvert röksemdafærslan átti að leiða, en það var örugglega eitthvað sem þið getið haft hugfast í kvöld. Takk fyrir mig. Þetta er Ugla Egilsdóttir. Frábært. Lausnamiðuð stúlka hér á ferð með sitt algjörlega á hreinu, en ég held við ættum að fylgja Gunnari Hanssyni aðeins betur eftir á ferðum hans Afríku. Ég er að fara inn á sjúkrahús sem að þjónar héraði sem er 4 sinnum fjölmennara en allt Ísland. Þá fer ég einhvern veginn að
að velta því fyrir mér þegar maður er að fara að eignast barn, þá er maður einhvern veginn aldrei jafn áhyggjufullur að eitthvað geti farið úrskeiðis. Ímyndið ykkur hvernig það er að fara að eignast barn í einu af fátækustu ríkjum heimsins. Fyrsta konan sem ég hitti á sjúkrahúsinu heitir Saudata. Hún er opin og hress en verður áhyggjufull þegar við ræðum það sem er framundan. Saudata er á leið í keisaraskurð og mér er sagt að hingra eftir henni. Meðan ég bíð heilsa ég upp á litla stúlku sem fæddist fyrir 12 tímum. Foreldrarnir eru í skýjónum með fyrsta barnið sitt og fegnir að allt hafi gengið að óskum. Þú sem þekkir alla vegi. Á hverju ári deyja mörg þúsund konur hér í Burkina Faso á meðgöngu og við fæðingu. Margar látast vegna skorts á lyfjum, blóði, tækjum og heilbrigðisstarfsfólki. Í einu herberginu dvelja konur sem eru nýkomnar úr keisaraskurði. Ef þær hefðu ekki getað komið hingað, hefðu þær verið í lífshættu og börnin þeirra líka. Heima á Íslandi hef ég upplifað fæðingu barnanna minna 3 og það er erfitt að meðtaka það að hérlendis gerist aðbúnaður varla betri en á þessu sjúkrahúsi. Inn í þetta herbyggi koma konurnar eftir aðgerð, það er að segja eftir keisaraskurð, og hér fá þær að vera í 4 daga ef allt er eðlilegt og aðeins lengur ef það þarf að huga betur að þeim. Hérna eru 4 mæður inni og fjölskyldumeðlimir. Hérna sjáum við litla tvíbura, 2 stráka. Annars staðar á sjúkrahúsinu eru komnar fréttir af Saudatu sem var á leið í keisaraskurð. Það var aðgerðinni lokið, barnið er komið í heimild, stúlkan. 49 centimetrar. Og lýsir ljósið skært. Ég vil til þér ná. Ég þrái þig að sjá. Ég leita þín í bláskinni mána. Ég bæi skýjum frá. When kita ye bantu hindi, when kita ye bantu biga, zato kalau balamba zato kita lundo. Ég spá aðeins í það bara, ef maður reynir að setja sjálfan sig og mína fjölskyldu inn í þessar aðstæður hérna. Þetta er dálítið mikið öðruvísi en aðstæðurnar sem við fáum heima og þá hugsa ég svolítið heim. Börn eiga ekki að gjalda þess hvar á jörðu þau fæðast. Allan heim veitir UNICEF lífsnauðsynlega fæðingarhjálp og bjargar lífi mæðra og barna. Heimsforeldrar gegna lykilhlutverki í þessu starfi. Já, komið þið sæl. Ég er stattur hérna í barnahornin okkar. Og hér er fullt af yndislegum börnum sem eru börn sem sagt hjálpar starfsmann okkar hérna í símaverinu og við erum öll búin að setja upp rauð nef og búin að skemmta okkur konunglega. Ég ætla aðeins að ræða við hann Axel hérna. Hvað ertu búin að vera að gera, Axel? Lita. Já. Af hverju ert þú í hérna símaverinu hérna hjá okkur? Út af því að mamma mín vinnur þetta. Vinnur hún hjá Vodafone og er hún að hjálpa til? Já. Hvað er hún að gera heldur þú? Svara. Svari síman. En hverjum er hún að svara? Ég veit það ekki. Hún er að svara held ég fólki sem vil gefa UNICEF pening og gerast heimsforeldrar. Hún er nefnilega mjög góð að vera að hjálpa til. Og er ekki allir foreldrar ykkar að hjálpa hér til? Jú. Já. Ég var nefnilega að hugsa hvort að við ættum að syngja saman eitt lag sem er mjög skemmtilegt. Og það er Í skóginum stóð kofi einn. Eru þið tilbúin? Þið verið að syngja hátt og snjallt. Í skóginum stóð kofi einn, samt við gluggann jól.
Já, hérna mikil umhyggja og ást. Sendum yfir til ykkar. Já. Vá. Maður er allir svona meir. Já, að sjá hann jóa. Langar að minna bara á 562 62 62 til að styrkja starf UNICEF í 190 löndum. Næst á dagskrá hundur í óskilum og ég verð að koma því á framfæri að Eiríkur frændi minn. Í hljómsveitinni? Já, Eiríkur frændi minn og á síðasta ættamóti þá slóum við gjörsamlega í gegn með fjöldasöng, 2 og Kalli Baggalúti var með okkur af því hann líka frændi okkar og ég vil bara koma í að við skemmtum á ættamótum, í skírnarveislum, jarðaförum jafnvel. Akkúrat, takk fyrir það. Fyrir lítinn pening. Já. Já, við erum hérna báðir félagar, við erum kennarar og hérna þekkjum vel skólakerfi landsins og næsta lag fjallar það vandamál sem hefur komið upp í seinni tíð að það má ekki lengur kalla börnin réttum nöfnum af því að þau eru með alls konar greiningar og skammstafanir og þess vegna að tínast úr tungumálinu alls konar orð sem voru góð og gild þegar við vorum í skóla. Ok, 1, 2, 1, 2, 3. Krakki af valinn kunnu skítapakki vil skaða öllum skólafriði á skjön við alla góða siði óþolandi í alla staði sem ekkert hlýst af nema skaði óþekkur og óuppalinn og algjörlega snældugalinn Háskaþroskamiskaraskarof á hæsta stigi og það Háskaþroskamiskaraskarof sem háir mér því svona Háskaþroskamiskaraskarof engin lygi þó það sé Háskaþroskamiskaraskarof sem enginn sér Þér finnst ég trublandi og trilltur fjandi tornæmur og óþolandi hrekkisvín og hryllilegur rokagikkur sljór og tregur klámhundur með kvalalosta kjaftfórsvín með dólg og rosta skelfir allra skólabarna og skemmtur alveg inn að kjarna Ég með Háskaþroskamiskaraskarof á hæsta stigi og það Háskaþroskamiskaraskarof sem háir mér því svona Háskaþroskamiskaraskarof engin lygi þó það sé Háskaþroskamiskaraskarof sem enginn sér Þér finnst ég skemmdarvargur, skítablesi, skólabulla, limskupési, strínispúki, strigakjaftur, steliþjófur, drullur aftur, rellir allra kennslukvenna, kóngur þeirra engu nenna, martröð allra mömmudrengja sem mætti, þyrfti og ætti að flengja. Hér með Háskaþroskamiskaraskarof á hæsta stigi og það Háskaþroskamiskaraskarof sem háir mér því svona Háskaþroskamiskaraskarof engin lygi þó það sé Háskaþroskamiskaraskarof sem enginn sér Fögnuð vorsins handa mér Yfir höfin ægir breið Ævinlega flýgur rétta leið Tyllir sér á græna Gott að hvíla lúin bein Ómar söngur hjarta Hlusta ég á lífsins ævintýr Fús ég þakka fuglinn minn fyrir gleði boðskapinn þessa ljúf
Það er nefnilega svo merkilegt að eins skelfilegt og getur verið að sjá suma þessum einslegum inn í kvöld, að það sjáum við líka svo mikla gleði og þeir segja það sem hafa farið út og séð hvernig UNICEF vinnur úti, að þessir aðilar þegar þeir koma heim, þá eru þeir bara, hvað við segja, svona uppveðraðir. Uppveðraðir, hugsunin breytist held ég líka hjá fólki sem hefur farið þessar slóðir. Það eru hræðilegir hlutir að gerast en eins og við sáum líka þarna áðan, það er líka mikið gleði og það sem er svo frábært líka er það að þú getur haft áhrif. Það eina sem þú þarft að gera er að hringja í 562 6262. Þú getur líka farið inn á unicef.is. Hafðu áhrif í dag. Þetta er nefnilega, við höfum alveg séð það að þetta skila sér, þetta virkar. En það eru margir að hringja inn og margir að gerast heimsforeldrar, margir heimsforeldrar líka að hringja inn og hækka sín framlög og við erum með svona nokkra sögur fyrir okkur. Það eru Pálmi og Héðinn Óli sem hringdi frá Litla-Hrauni þar sem þeir eru fangar og vildu styrkja gott málefni. Frábært hjá ykkur strákar og hvetja allar löggur til að vera heimsforeldrar. Auðvitað. Og svo var það hún Sara. Hún hringdi til að skora á söngskóla Maríu Bjarkar með að gefa 10.000 á mánuði. Spurning hvort að María Björk sé að hlusta og horfa á okkur. Hún er pottið að hlusta og horfa á okkur. Og svo er það ónefndur fyrirtækjaeigandi sem skráði sig á fyrirtæki fyrir sitt hvorum 10.000 krónunum á mánuði. Hvetur önnur fyrirtæki að láta sitt ekki eftir liggja. Nei. Og ég verða að minnast hérna á Seðlabankann, hann lagði fram 100.000 krónur til styrktar UNICEF. Takk Seðlabanki. Takk fyrir það. Og svo að lokum er það Dröpp sem skráði sig með 5.000 króna mánaðarframlagi, sagðist vera aflögufær og vilja leggja sitt á mörkunum og ég er alveg nokkuð viss að það eru fleiri sem vilja gera það og við hvetjum ykkur til þess eindregið. Ertu syndur, Steini? Já. Já, og þú kannt að stinga þér? Nei. Nei, þú kannt Ég mér myndi ekki að stinga aldrei þér. í lífinu stinga mér á svona bretti. Nei, nefnilega. Og þú myndir heldur aldrei í lífinu láta hann hnýta bandum þig miðjan, hífa þig upp og vera þannig á hvolfi. Ég veit það vegna þess að þegar myndirna voru teknar á okkur fyrir kynningaplakutin fyrir Dagröða Nefsins. Það fara að tala um það? Þá þorði hann ekki, skilja, hann gat það ekki. Það er Ef þið sjáið ótrúlegt vesen að vera að halda þá honum á eru þau öll á hvolfi. hvolfi, ég er bara á hlið. Ótrúlegt vesen. Ég var Þannig að bara- hann væri ekki legit í dýfingarkeppninni sem við ætlum að Hættu fylgjast þessu. með núna. Hættu þessu. Í þráðbeina útsendingu úr Sundhöllinni í Reykjavík. Þetta er æsispennandi, við séð fyrsta lið og nú er annað liðið komið, það er skellur. Þar erum við með dýfingamann, söngkonu og leikara. Þetta er gaman að sjá, ég er mikil að trúa á þessu lið. Þú ert nú sérfræðingurinn, hvað ætlar að bjóða upp á? Við ætlum að gera svolítið erfitt stökk. Já. Svona, sjálfsög. Já. Hvað heitir? Það er sem sagt heljarstökk með alveg beinum líkama, heilli skrúfu og í stungu. Við köllum þetta barbabrellu. Þið kallið þetta barbabrellu? Barbabrellu. Ekki heitir það. Já. Ég hef mikil að trúa ykkur. Það er eitthvað sem segir mér að þið séu svona sigurstranglegasta lið. Og nei, en ég get bara ekki beðið eftir að sjá okkur byrja. Bara gjörðu svo vel og bara fyrsta stökk. Takk fyrir. Já, það er fyrirlið sem byrja og takið eftir þessu. Eiríki, hérna aðeins þetta. Var þetta það sem ætlaðir að gera? Þetta var nákvæmlega það sem við ætlum að gera. Já. Öll. Hvernig meturðu möguleikana? Bara, við ákveðum að finna þér versta stökki og bara við ætlum að vinna þetta. Já, veðbankarnir eru á því að Halldór Gylfason muni fylgja þessu nákvæmlega eftir. Takið eftir þessu. Hvernig ertu? Hvað er ég og hvað? Vil ég sjá um bakið? Já, ég vil sjá um bakið. Það var eitthvað eftir að því. Þetta var alveg svakalegt. Var þetta ekki sátt? Jú, fyrst. Já. Þetta er nú alltaf leiðið núna. Þetta verður vont á morgun. Gott, þetta er skellurinn, þið gerir þetta aldrei aftur. Þið höfðu þetta stingum bara. Já, og þá er það síðasti möguleikinn. Þórunn Antonía, hvað gerir hún hér? Erfitt stökk. Þetta var, já, þú ákvæmst að opna með hláturskasti þarna þessu, sem er ekki mælt með held ég. Það var svolítið sérstæðar. Hvernig er annað hægt er mér með Dóra í liði? Ég var ennþá að hlægast stökkina hans. Og svo bara varstu stopp svolítið lengi. Hvað var þetta? Ég var svo stressuð. Þetta var svo hátt, sko. Það virkar ekki svona hátt. Þess að þú ert svona eitthvað. Já. Þetta var, já. En varstu ánægð með stökkið sjálf? Herri, veistu það, ég er bara í blackouti. En þú er ekkert meittið samt? Herri, ég fekk smá skellur að sín. Já. Ég meina, það var bara...
Það var bara skemmtilegt. Þá er það dómararnir og við byrjum á rússneska dómaranum. Já, ég var sérstaklega ánægður með þjálfarann. Hann gerði flóknastu dekki sem við erum búin að sjá. Já. En svo kom liðið mér mjög óvart. Sko, Dóri hann lét sig vaða. Við bjöggumst ekki við þessum óbóðslegu tilþrifum. Og síðan sáum við stúlkuna koma hann að Þórunni á eftir. Með tárin í augunum. En lét sig vaða. Og gerði þetta stórkostlega stökk. Við dómararnir stóðum hérna bara upp og klöppuðum, sko. Og vorum svo hrifin. Já, ég segi það saman. Það kom mjög óvart, sko. Dóri náttúrulega, hann gerði það svo miklu öryggi að maður var alveg með honum þó að sjálf sér stökkið hafi verið dálítið klaufalegt svona pínu. En hann var samt svo með þetta að hann blekkti okkur og Þórunn blekkti okkur líka af því að hún var svo ekki með þetta og kom svo með þetta svaka flotta stökk. En Gunnardís, þú ert jákvæð, þú ert einhvern veginn svona sátt við allt og alla bara. Sko nei, ég er ekki sátt við allt og alla, en Dóri var æðislegur og ég gaf honum góða einkunn í ljósi þess að ég held hann hafi meitt sig bæði við að lappa upp stígan og svo meitt hann sig pottitt í bakinu þegar hann lenti en hann bar sig alveg eins og heljarmennið sem hann er. Já, þetta er alveg íþróttakeppni, hann fær ekstra fyrir að miða sig í stiganum upp. Já, og svo Þórunn, ég reiknaði ekki, sko, með miklu, hún skalf á beinunum með bleika naglalakki og var rosalega stressuð en svo bara kom hún og þetta var bara þrusuflatt hjá hann. Þannig að hún fekk alveg, hvað, 8-5 hjá mér held ég. Þá erum við bara eftir að heyra í gestadómaranum. Einmitt. Já, og þá eru 2 lið komin, 2 lið eftir, þannig að ekki fara langt. Heimsforeldrar UNICEF skipta sköpum í öllu starfi UNICEF í þágu barna allan heim. Og við viljum nota tækifærið og þakka heimsforeldrum sérstaklega fyrir þeirra digga og trygga framlag. Því að heimsforeldrar gera UNICEF kleift að gera langtíma plön, að búa til skipulag hvernig er best að koma til bjargar börnum í heiminum. Sumir gefa 2000, sumir gefa 3000, svo eru aðrir til sem gefa öll launin sín. Andrea Benediktsdóttir ber út Morgunblaðið á hverjum morgni og hún gefur öll launin sín sem heimsforeldri til UNICEF. Þorsteinn ætlar aðeins að spjalla við hana. Já, blessuð Andrea. Velkomin í beina útsendingu. Hvers vegna gerur þetta? Getur þú sagt okkur það? Já, bara einfallega ég vil bara hjálpa að gera allt sem ég get gert. Já. Ég er rosalega þakklát fyrir allt sem ég hef og á yndislega fjölskyldu og allt saman og það er rosalega erfitt fyrir mig að sjá hvað er að gerast í heiminum aðstæður, hvernig fólk lifir og síðan bara loka augunum og get ekki gert neitt. Þú vilt leggja þetta á mörkum? Já, og svo bara þessi vinnas, þessi blaðbyrjur gefur mér svo rosalega mikið, maður langar bara að gefa á móti það sem það gefur mér. Hvernig viðbrögð hefur þú fengið svona í sko, kringu þig? Satt að segja þá vissu foreldrar mínir ekkert að ég var að gera þetta og ég sáðu bara allt í einu blaðinu Já, það? og kom mér dálítið á óvart. Vá. En ég er ekkert að gera þetta fyrir þá, sko, þetta er bara fyrir mig. Fyrir þig? Þú veist, gaman að geta hjálpað. Við erum bara gríðarlega þakklátt og bara gott hjá þér og bara þú ert til fyrirmyndar og ef ekki geða henni gott klapp, krakkar. Kíkjum í auglýsingar. Takk fyrir.
hringið núna! 562! 62! 62! Matti er 13 ára og á hvergi heima. Hann er einn af milljónum barna víðsvegar heim sem búa á götunni. Matti hrökklaðist á götuna 11 ára gamall. Hann sefur hér og þar borgina og á daginn veit hann ekki hvar hann mun leggjast til hvílu kvöldið eða hvað nóttin ber í skauti sér. Matti framfleytir sér með því að safna brotajárni, plastbrúsum og öðru sem hann síðar selur. Draumurinn er hins vegar að verða bifvélavirki og gera við móturhjól og skellinöðrur. Hætta að sofa úti og komast af götunni. Í miðstöð sem UNICEF styður fær Matti aðstoð við að láta draumana rætast. Athvarfið er starfrækt á daginn og þar fær hann heitan mat, sálræna aðstoð og starfsþjálfun. Í lok hvers dags kemur hins vegar nóttin og með henni kvíðinn. Spurningu Mattis er enn ósvarað. Hvar sefur hann í nótt? Í kvöld munu allt of mörg börn sofa fjarri ástvinum sínum, ein og óvarin undir berum himni. Ekkert barn á að vera í þeirri stöðu. Víða veröld hjálpa heimsforeldrar UNICEF börnum eins og Matti að komast af götunni og í öruggt skjól. Þú getur verið með. Öll börn skipta máli og þau verða að fá að njóta rétta síns, óháð aðstæðum. Ef þið viljið styrkja börn eins og Matti, gerist heimsforeldrar núna. Ekki seinna núna. Hringið í 562 6262 eða farið á unicef.is. Við erum hérna komið með Garðar sem er að svara í síman. Já. Hvernig gengur? Bara vel. Margir búin að hringið þig? Já, fullt af fólki. Og voða mikið í gangi hérna í kring. Allir að tala á sama tíma. Ertu með einhver skilaboð til þeirra sem eru að horfa? Já, að hringja inn og styrkja. Þá sérstaklega tónlistarfólk í mínum tilfelli en án gríns að bara sem flestir hringi inn og leggi sitt að mörgum. Við sjálfsögðu hvetjum alla til þess en nú er komið að símaleiknum og Anna Svava er eitthvað að bardúsa þarna í næsta herbyggi. Við skulum kíkja á hana. Jæja, þá er komið að því að draga út vinningshafan að menningarpakkanum. Þannig að ég ætla að bjóða aðstofumann minn velkominn með umslagið. Ég er búin að reyna að láta hann svindla og skrifa nafni mitt en hann neitar. Hann var alltaf að reyna að taka athygli frá mér. Má ég sjá. Þetta er kona, ég get sagt ykkur það. Og hún er að fara að vera rosa heilbrigð sál í hraustum líkama. Og ég draga þetta eitthvað á langinn? Nei, ég segi það bara. Það er Hrafnhildur Helgadóttir. Til hamingju. Frábær menningarpakki sem þú færð þarna. Þú getur farið í leikhús og lesið og allt. En nú ætlum ég að kynna ævintýrapakkan sem er næsti vinningur. Þessi pakki er semst fyrir þá ævintýragjörnu, eða svona þá sem þora,
Til að byrja með þá hefur verið ört vaxandi flugfélag WOW Air gefið 2 flugmiða báða leiðir að andvirði alltaf 100.000 krónur. WOW.fá. Mountaineers of Iceland bjóða svo vinningshafa ævintýrapakkans upp á vélsleðaferð á Langjökul fyrir 2 að verðmæti rúmlega 32.000 krónum og þið fáið kennslu. Sintamani hefur útbúið 40.000 króna gjafabréf fyrir vinningshafan til að tryggja engum verði kalt. Síðast en ekki síst í ævintýrapakkanum gjafabréf upp á 2 fyrir 40.000 krónur sem gildir á grillmarkaðinn eða fiskimarkaðinn. Þannig að verðgildi ævintýrapakkans samanlagt rúmlega 210.000 krónur. Þannig að engin ævintýramanniska með sjálfsvirðingu má láta þetta framhjá sig fara. Þannig að sendið SMS skilaboðin barn í númerið 1900 og þá styrkið þið UNICEF 2.900 krónur og eru með í pottinum. En það fullt af pakkum eftir skal ég segja ykkur og síðasti pakkinn sem ferðavinningurinn, hann sem sagt ferð fyrir 2 til Costa del Sol á 4 stjörnu hóteli í 2 vikur á vegum Heimsferða. Og þannig að mér langar rosalega í þennan pakka og ég búin að senda SMS og ég vona að þið séu líka að senda SMS. Það því núna? Ok, flott. Út af því að þið voru svona duglega að senda SMS þá ætlum ég að gefa boltan aftur yfir til ykkar og út af því að þar uppistandari sem frábær og hann heitir Bergur Ebbi Benediktsson. Gerið þið svo vel. Takk fyrir. Já, hvað segir þið gott? Eru þið komin í jólaskap? En ekki ég. Nei, ég einn af þeim sem alltaf að streitast á móti, sko. Ég einn af þeim sem svo pirraður að því að þú veist, þetta byrjar svo snemma, sko. Maður alltaf mættur fyrir utan IKEA í október og maður verður bara þunglindur á jólaskrautið þá, sko. Þannig að þá hugsa ég bara, nei, þetta mun ekki koma mér í jólaskap, það þarf eitthvað meira. Og á endanum þá það oft svona einhvern veginn jólalögin svona sem að ná manni, sko. En það eins með þau byrja í nóvember, jólalögin. Það til náttúrulega nokkra tegundur á jólalögum, það til, þú veist, kristileg jólalög, bara Heim ból og Bjartar yfir Betlehem og það alltaf læg með þau. Þau eru bara spiluð yfir jólin og bara fín stemning með það. Svo eru náttúrulega svona jólasveina jólalög og svona göngum við kringum Einiberjarunni og okkur svoleiðis stóð sem bara fyrir krakkana og það fyrir ekki taugarnar á mér heldur. Jólalögin sem að fara í taugarnar á mér, það eru þessi neyslu ævintýris brjálaðis bylgju jólalög sem að byrja einmitt miðjan nóvember. Og þú veist, það sko, markmiðið svo mikið að koma í jólaskap, þannig að þess vegna streitist ég alltaf á móti. Það byrjar oft með Ragga Bjarna, svona miðjan nóvember eitthvað, líða fer að jólum, og hátíð fer í hönd, og ég bara, Svo kemur demba af jólalögum sem hafa öll sama markmiðið. Það að segja manni að jólin sé að koma. Það náttúrulega, jólin að koma, það til lag sem heitir það með KK og Ellen. Það líka til lag sem heitir það með Jónsa í svörtum fötum. Það bara í kvöld, jólin að koma, í kvöld, jólin að koma. Samt að maður hlusta á þetta í nóvember, maður bara, hvað það að gera? Svo náttúrulega bráðum koma jólin, það til sko. Það líka til bráðum koma blessu jólin, það ekki það. Svo þetta líka til lag sem heitir bráðum koma jólin á ný. Og það þetta líka til lag sem heitir bráðum koma jólin aftur, þið getið tjekka á þessu. Það allt saman til á tónlist.is. Svo líka bara senn koma jólin. Maður bara, Þú veist, það svo frumleikin minnki alltaf eftir því sem að líður meira inn í desember og þessum tímapunkti núna, 7. desember, þá byrjað að heyra svona jólalög sem eru bara algjört kjaftæði. Bara mettaðurinn í textanum bara einhvern veginn, þetta lag sem heitir Jólaleg jól. Það einhvern veginn svona Jólaleg, jólaleg jól, gleðileg jól. Ég veit ekki hver fékk mig til að syngja þetta lag. En það skiptir enga máli, útvarpsmennirnir, þeir eru alltaf að pressi, þeir eru bara, já, jólalegt var það. Þetta var Jólaleg jól með jólakvartettinum, jól. Þetta á plötunni Jól í hjarta. Við ætlum að halda áfram með jólastemninguna, að sjálfsögðu ætlum að draga út úr jólaleiknum okkar. Hefnir hlustendur geta fengið jólagjafi til þess að setja undir jólatréð. Eins gott þið náðu því fyrir jólin. En heyrðu, við erum að detta niður í jólastemningu, við erum að halda áfram með jólalögin. Og þá byrjað að keyra jólalög sem eru bara svona algjör geðveiki, sko. Þannig að Eiki Haug sem eitt lag, það heitir sko, alla daga eru jól. Það einhvern veginn. Og ég vild að alla daga væru jól. Sem náttúrulega bara mesta geðsíki sem ég hef heyrt, sko. Ég að sjá það fyrir mig bara, já, heyrðu, þetta kannski ekki lengur svo góð hugmynd. Ég náttúrulega búinn að vera að borða uppstúf og fara yfir á vísareikningnum alla mánuði ársins. Og eftir að gera það sem ég á eftir ólifað. Þú veist, þá ég samt algjörlega að, þú veist, bugast. Þá ég bara, já, ok, ég verð greinilega að fara að komast í jólaskap og byrja að syngja með Eika Haugs og eitthvað. Þá kemur líka alltaf jólalag sem gjörsamlega klárar mig. Þá kemur jólalag í útvarpið sem heitir Jólin allstaðar. Og það bara, jólin allstaðar. Og þú veist, ég verð bara paranoid þegar ég heyri það jólalag. Ég bara, ætli þau séu fyrir aftan mig, eða, þú veist.
En þá Ísland allavega loksins komin í jólaskapið og þá hugsaði maður, af hverju erum við alltaf að kvarta yfir því að, þú veist, við erum alltaf að kvarta yfir öllu, eitthvað, já, bara, ég vil ekkert fara í jólaskap. Það alltaf mikið neyslubrjálæði og rugl. Þú veist, fólk, það skiptir engu máli, og það bara fínt að hugsa það núna á þessum degi núna, þegar við erum að hjálpa fólki í öðrum löndum, að það skiptir engu máli hversu góðir hlutir eru settir á borðið okkar. Við þurfum alltaf að kvarta. Ég á fullt af vinum sem eru bara, mér er boðið í svo marga veislur, það er bara allt of mikið af mat. Og ég að borða þennan mat. Ég er með mjög hæg efnaskipti, sko. Og það er eins og fólki sé að sko krefjast þess að einhver annar komi og lagi þetta vandamál. Það er eins og að krefjast þess að verði bara einhver landsöfnun í Eþíópíu. Það sem bara fólki þar er bara með Dag Rauðanefsins, já við þurfum að fara til Íslands og bara taka allan mat frá fólkinu maður, þetta er ekki hægt, sko. Ég sá eins og viðtal við konu, ég ætla ekki að segja hver hún er, sko. Þetta var í Vikunni, blaðinu. Og hún var að segja þetta bara, ég er með svo hæg efnaskipti, jólin, þetta er hræðilegu tími fyrir mig. Það er bara svoleiðis leggst utan á mann, svo sagði hún þessa gullnu setningu. Hún sagði, ég þarf ekki annað en að horfa á Snickers og þá leggst það á rassinn á mér. Þú veist, þetta er svo geðbilu setninga, ég þarf eiginlega að segja hana aftur. Bara ef ég horfi á Snickers, þá leggst það á rassinn á mér. Og ég er að hugsa, við erum að gera þetta allt vitlaust. Við eigum ekkert að vera að safna einhverjum pening hérna í kvöld, skilur. Við eigum bara að láta einhvern einn mann fara þetta til Afríku, bara mæta með eitt KitKat og bara labba í gennum fátækrahverfin, sko. Láta bara krakkana horfa á þetta, maður, þetta leggst allt utan á þau. En öllu grínislætti, við skulum hætta að kvarta, við skulum vera duglega að safna í kvöld og bara áfram Dagur Rauðanefsins. Ég heiti Bergur Eppi og takk fyrir mig. Þetta var snilt. Við þökkum Bergi Ebba sannarlega fyrir að koma okkur í... Ég bara skora á hann að búa til bíómynd sem er jólamynd og hryllingsmynd. Nákvæmlega. Kom okkur í góða jólaskap. Já, yndislegt. Takk. Horfi út á hafið, þér mér yfir mig. Langt út á landi í Burkina Faso er loftið rakt og þungt, blandað kemískum efnum. Þetta er gullnáma og börnin á svæðinu eru ódýrt vinnuafl. Spór mun ekki bjóða, sæður þúsund far. Úr þröngum hólum sem ná tugi metra beint niður í jörðu er gulli tekið. Allstaðar eru hólur og eitt ógætilegt skref getur haft skelfilegar afleiðingar. Katre Derma er 14 ára og einn af þeim sem lætur sig síga niður í myrkrið. Hann vinnur frá morgni til kvölds og fær 5.000 krónur í mánaðarlaun. Börn eins og Katre eru eftirsótt vinnuafl í námunum. Þau fá minna borgað en fullorðnir og geta klöngrast niður í mjórri holur. Þau þekkja heldur ekki rétt sinn og kvarta ekki. Námurnar hafa fallið saman og fólk látið lífið. Holurnar eru alltaf 45 metra djúpar og á botninum er loftlítið og erfitt að anda. Reynt er að koma súrefni niður til barnanna í gegnum gamla plastpoka. Í holunni þar sem Katre vinnur hangir trosnað reipi fram af brúninni og eina leiðin til að koma sér upp og niður er með handafli. Það er ekkert sem grípur þann sem missir takið. Loftið þyngist eftir því sem neðar dregur. Göngin sveigja út til hliðar og dagsbirtan hverfur. Ekki sjást handaskil í hyldýpinu. Löngu síðar glittir í daufan bjarma. Í týru frá beygluðu vasaljósi heggur Katre í klettavegg.
Enginn á að þurfa að vinna við þessar aðstæður. Barnaþrælkun er ólíðandi. UNICEF leggur kapp á að ná börnum af námusvæðinu, koma þeim í skóla og tryggja þeim annars konar framtíð. Nú þegar hefur UNICEF átt þátt í að frelsa 11.000 börn úr námum í Burkina Faso og það sama er gert í öðrum fátækum ríkjum. J'en aime beaucoup pour Tara de ton Napton, c'est une petite bombe. Við getum öll verið sammála það að börn eiga ekki að vinna í námum. Börn eiga að vera í skóla, börn eiga að leika sér við vini sína og þau eiga bara að hafa gaman. Börn eiga að fá að vera börn. Legðu þitt að mörkum. Skráðu þig sem heimsforeldri. Síminn er 5626262 og 2000 krónur skipta máli. Og það eru margir sem eru búin að leggja sér að mörkum. Já. Og við ætlum að aðeins að... Það er margir að hringja inn. Já. Og til dæmis, það eru 3 stelpur sem héldu tombólu á Akranesi. Það voru 8 ára og söfnu 8.600 krónum. Það eru Ragnheiður Gunnarsdóttir, Katrín Fjóla og Björk. Takk fyrir þetta, stelpur. Og svo eru fleiri börn sem eru búin að hringja hérna inn. Það er Hafdís Líf, hún er nýbúin að eiga afmæli og hún gaf 2.000 krónur af afmælispenningum og skorar á aðra 9 ára að gefa. Já, til hamingju með afmælið. Já, afmæliskveðjur. Og svo er það César Jan Atlason, hann er 11 ára. Hann gaf 10.000 krónur úr sparibökknu sínum, elsku kallinn, og skorar á aðra krakka að gefa úr sínum sparibökk. Þetta er yndislegt og við erum með heimsforeldra. Hrefna Ingvadóttir skorar á aðra starfsmenn fiskbúðarinnar í Vík til að gerast heimsforeldra UNICEF og hún skorar á alla sem borða fisk að gerast heimsforeldra líka. Við borðum öll fisk. Já, við borðum öll fisk hér. Og Anna Sigurðardóttir, hún gerðist heimsforeldri og hvetur allar nöfnur sínar, það eru nú nokkrar, að slást í hópin. En við ætlum núna að fara yfir til Frímanns Gunnarssonar sem fór til Burkina Faso og hann var að spóka sig þar og við skulum sjá hvernig það gekk hjá honum. Komið í sæl, kæru samlandar, halló, litla Ísland. Það Frímann sem talar frá svörtustu Afríku. Í dag ætla ég út fyrir hótelsvæði. Ég ætla í dag að fara út. Ég ætla, ég skal. Hvað var þetta? Afríka. Hér ég kominn. Sjáu þið barbarisman út allt. Lengst í burtu sér maður malarveg. Það sem það ekki einu sinni malbyggat. Aumingja fólkið hérna. Hi, good morning, are you? You're fine. I'm fine. Þeir eru svo duglegir. Sjáu þið hvað einhvern veginn harkaði þetta af sér. Ó guð, hér kominn einhver aumingjans maður. What is this? Þú getur örugglega selt þetta einhverjum góðviljuðum vestrænu fólki sem á hérna leið hjá. Mandela, you deal with him. Okay. Er þetta ekki komið gott bara í dag? Ég fer inn á er þetta ekki bara komið gott í dag? Þú talaði við hann. Gott í dag. Sjáumst á morgun. Já, þetta var Frímann, hann er örlátur og hugrakkur maður. Já, og nú ætlar hjálparsveitin af örlæti sínu að flytja okkur frumsamið lag eftir Knút og Erlu. Því ættu stálpaðir drengir að húka inn í kominu meðan kornið á akrinum dafnar. Megið þeir ná út í sólina, berfættir dansa í moldinni, hrópa hástöfum kumbala, kumbala. Kumbala, get on Nokia. Kumbala, heya, hey. Kumbala, get on Nokia. Get on Nokia. Sólin rís í sér og í sér.
Sjáðu kortið vinar mín, dökkar hendur, sterkar hendur, vinna hérvegin. Kumbala quiero Nokia, kumbala heya heya, kumbala quiero Nokia, quiero Nokia. Kumbala quiero Nokia, kumbala heya heya, kumbala quiero Nokia, quiero Nokia, quiero Það eru svo ótrúlega margar birtingarmyndir af vannaringu og sko það er ekki bara það að þau eru horuð, heldur þau eru börnin, þau bólna út allan líkamann, þau fá sár sem geta orðið opin sár út allan líkamann og svo eru allir þessir afleitu sjúkdómar sem að þau myndu aldrei annars fá nema af því að þau eru vannar. Inni á vannaringadeildinni á sjúkrahúsinu þar sem ég staddur hitti ég Salam, 2,5 árs. Starfsfólk tengt UNICEF vísaði honum hingað í gær. Salam er mikið veikur og vannaringin veldur vökvasöfnun í andliti. Á vannaringaspítalanum sé ég mörg börn með gulleitt hár. Það er merki vannaringu. Ég sé líka börn sem smitast hafa af malaríu, lúnabólgu og öðrum sjúkdómum eftir að þau hafi verið lengi vannar. Sem betur fer fá þau hjálp. Þegar Yusuf kom hingað á spítalann fyrir viku síðan, þá var hann það lasinn að hann gat ekki einu sinni opnað augun. Og núna á einni viku þá segja þau mér að hann líti allt öðruvísi út og farin að njóta lífsins og brosa þó hann sé ekkert að brosa núna. Þau eru pínu feimið með okkur. En þetta allt gerist bara á einni viku. Aðferðin til að meðhöndla vannaringu er margreynd og langflest barnanna ná sér á fáeinum vikum. Hún sagði mér fallegan hlut, Elisabeth, hjúkrunarfræðingurinn hérna inni, að þetta ferli sem að börnin gangi í gegnum frá því koma fyrst og eru þjást af vannaringu, að þeim er ekki hleypt héðan út fyrir en þau eru farin að brosa. Það er svona einn af mælikvörðunum hjá þeim að þau fá ekki að fara fyrir en þau fara að brosa. Börn eiga að brosa. Í einu herberginu liggja allra veikustu börnin. Þar hitti ég Asettu sem er 10 mánaða gömul og vegur rétt rúmlega 4 kíló. Hún er óskaplega veik og meðal annars með útbrot allan líkamann vegna vannaringar. Það er verið að gefa henni örlitla skammta og hún er að mjakast í rétta átt. Heimsforeldrar gera UNICEF kleift að veita börnum eins og Asettu lífsnauðsynlega meðferð við vannaringu. Vertu með. Þetta er bara spurning líf og dauða. Hringi núna. Það er ánægilegt frá því að segja að litla stúlkan sem við sáum undir lokin, hún Asetta, að hún er öll að braggast og hún er komin úr lífshættu frá því að Gunnar heimsótti spítalann og hún hefur þyngst nú þegar 1,6 kíló og nú á hún bara eftir að þyngjast 1,3 kíló til að fá að fara heim og þá getur hún byrjað að brosa. Þetta er magnað. Algjörlega. Og þetta er eitt af því lífsnauðsynlega
sem að UNICEF fólk er að vinna dagstaglega á hverjum einasta degi með hjálp frá heimsforeldrunum. Þannig að ekki málið að hringja núna í 562-6262 Heldur betur. eða bara unicef.is. Skráið ykkur. Skráið ykkur. En þetta lag, Það er magnað. þetta lag, UNICEF-lagið, eru þið ekki öll búin að heyra þetta frábæra lag? beint í hjartað á manni. Þetta er yndislegt lag og ég er búin að hlusta, ég veit ekki hvað, ég þori ekki að segja frá því hvað ég er búin að hlusta á oft í dag. En ég er hérna með einn af þeim sem að sömdum lagið úr FM Belfast, þess að kíkja á. Átni er sko hérna á fullu að skrá eitthvað við sinn. Hæ, þessi heimsforeldrar eru sko eiga það líka samverð að vera svona þolinmóðir. Algjörlega, ég er sko staddur í öðru samtali. Ég veit það. Hvað sagði? Við hvernig ertu að tala? Ég er að tala hérna, sko, við hana, má ég sjá, má ég segja hvað þú heitir? Ég er að tala við hana Hafdísi. Hafdísi? Við byrjum alltaf að heilsa Hafdísi. Ég talaði fyrir kvöld við Sonju og Bigga, þannig að þetta er bara búið að ganga mjög vel, sko. Frábært. Ég vil samt hafa símtölun aðeins örari, sko, fleiri símtöl og þú veist, og fá allir svona hjarta til að pumpa og... Já, ég er með ráðið þetta, ég held að þú eru að setja á þig nefið, rauðanefið. Já, ok, ég skal gera það. Hérna, já, einmitt. Og ég var að spá, sko, að á meðan maður að býða til símtölum, hvort við getum ekki bara tekið upp síman okkar og hringt í fólk. Mér finnst það nefnilega frábær hugmynd, ertu til að gera eitthvað? Ég er búinn að vera að því, sko. Ha? Já, frábært. En segðu mér aðeins frá þessu frábæra lagi sem þau sönduð. Já, þetta er bara lag sem við ákveðum að nota fyrir UNICEF og Árni Rúnar og Lóa og Örvar Þóriðarsson Smárasson sem samdi textan. Við komum öll að þessu lagi og gerðum þetta bara í góðri stemningu fyrir UNICEF. Og já, og við vorum bara með kærleika og gleði í huga þegar við gerðum þetta lag. Það skila sér. Jú, takk, gangið vel. Takk sem leiðis. En mér skilst að núna sé eitthvað að gerast í Sundhöll Reykjavíkur. Það er verið að keppa þar hæfasta dýfingameistarann. Við skulum kíkja á það. Aftur í beina útsendingu frá Sundhöllinni. Margir hafa hringt inn og spurt í kvöld hvort það sé gefið sérstaklega fyrir útlitið og maður skildi ætla það með við næsta lið. Þetta er lið sem hefur greinilega lagt allt í útlitið, skildi maður ætla. Sjáum þetta hér. Hérna eru við með eiginlega runni 2 fimleikastjörnur og 3 fimleikastjörnur. Já, og þú. Ég veit ekki alveg hvað þú gera á daginn núna, þannig að þú ert bara fimleikastjörna líka. Hvað heitir liðið þér? Við erum liðið Braveheart. Braveheart, já. Já. Og stökkið okkar heitir Bannasplit með dífu. Já. Þar sem að við tökum dífu í stökkinu. Þið takið dífu? Já. Já, það sem maður gerir á svona palli, sko. Já, það er þannig. Við viljum bara meina að það sé gott bragð af þessu. Já. Ég get ekki beðið til að sjá okkur byrja. Gjör svo vel. Og fyrirliðin er klár og það er mikil spenna í Sundhöllinni. Þetta var bara vel hefnað, ekki? Já, mér sýnst það. Fyrir utan þetta Sundhöllubyggs, var það planið eða? Við ætlum bara að vona að dómarinn ekki okkur ekki mínus fyrir þetta. En þetta hefnaðist alveg eins og ætlaði að gera? Ég er mjög sátt. Þarna er Atli, þarna í sloppnum. Hverja telur eru líkurnar á því að hann farið nálægt í að geta það? Geti eitthvað hlut af þessu? Ég hef mikla trú á Atla. Já. Við erum búin að peppa hann svolítið upp, en... Já, ok. Við sjáum bara til. En allavega þú ert búin að skila þínu og það var vel gert. Þannig að þá veltur allt á Atla núna. Já, og hér er það Íris. Hvernig er leiðið? Kom maður ekki beint á baki? Jú, gerðu það. Það kom svolítið kveldur. Hvernig ertu? Ég er ánægð að þið búið. Já, ég er ekki til þess að því. Ég skulle vera frekar ánægð með það. Ég veit ekki eins og hvað ég er að hugsa. Ég frýs bara. Ég get ekki hoppa. Ég er svo vatnsrædd. Ég þoli ekki vatn. Ég get ekki verið í kafi að neitt. Ég held alltaf verið nefi í kafi. Ég er alveg vonlaus. Já, þá stóliði svolítið mikið á Atla. Og takið eftir þessu. Það er stundum sagt í dýfingamótum að sviðsframkoma skiptir máli. Þetta lið hefur lagt töluverða áherslu á það. Sjáuð hvað hann er fimur, lítur vel út á brettinu og nú með að fá okkur sérstakt. Ég held ekki að þetta er enginn hafa átt vona á svona góðu stökkjumræðu. Ég lenda á bakinu. Já, það er svolítið lenskan að allir komni í það núna. Að lenda á bakinu. Hvernig leiðir hans? Herðu, hvernig leit ég út fyrir það?
Þegar þú byrjaðir var þetta mjög flott allt saman og þegar þú fórst á stað en þegar þú lendir á bakinu var þetta ekki alveg jafn töff en samt alveg frekar flott. Þetta var stuð, mér langar að prófa þetta aftur. Og ég kannski reyna að henda mér ekki aftur á bak. Bananasplitt með dífu, mér finnst það bananasplitt með lúxusdífi á þér. Mér finnst það hannig. Ég er að fíla þig. Ég er að fíla þig. Það er mikið með þetta. Já, þetta var nú merkilegur hópur eða ekki. Jónas, hvað segir þú? Jú, þessi hópur var nefnilega mjög góður. Og þjálfunin var auðvitað mjög góð. Þjálfarinn gerði mjög gott stökk. En ég er smá hlutdrægur hérna. Aðeins, stótt yfir, já. Það má alveg, sko. En hins vegar það sem kom mér mest ávart, við getum öll í sömu áttina, voru að gera sama stökkið. Í alveg, sama stökkið? Já, og ég var svolítið hissa á Íris Mist, að hún skildi, sko, að ég hefði meira trú á henni. Ég held hún myndi taka þetta á brillera, sko. Já. En hún var svolítið rög, kemur svo ekki allir, bara öryggið upp mála og klárar þetta með glans. Ilmur, hvernig fannst þér þetta? Þú varst mjög hrifin. Ég var mjög hrifin, já, meinar einhverjulega séð. Já, bara svona alls konar lega séð bara. Já, mjög ánægð með, sko, þjálfarinn, hann heilsaði dómurinn ofsalega fallega og ég fann bara svona tenging strax, sko, já. Við áhorfandann, já. Og eins og leikhúsinu. Eins og leikhúsinu, mjög ánægð með það og þannig kom liðið svona sterkt inn, sko. En svo var hún of rög, hún, Íris, og það var svona mjög klaufalegt small alveg bara þannig að glumdi henni í Sundhöllinni. Varstu hörð þá? Já, ég var ekki ánægð með þetta, sko, því að ég veit nú að hún er góð fimleikakona. Sko, Atli var náttúrulega flottur, bara svo Rocky Balboa og stökk svo niður eins og ekkert væri. Og ég er bara ánægð með þetta fyrsta liði sem sýnir okkur vott af virðingu, okkur dómurunum. Þá virðingu sem að, já, öll liður ætti að takast til fyrirmyndar, að bera fyrir okkur, að heilsa okkur að sjálfsögðu. Þannig að þau fengu mikið plús fyrir það og ég hendi hér út háum ykkur. Já, og við höfum reyndar ennþá eftir að heyra í gestadómarunum. Hvað skildi hann segja? Nú er það svo að þú ert með mjög háa rödd. Hún liggur mjög hátt. Einmitt. Já, 3 lið komin, 1 lið eftir, spennan er blátt áfram yfir þyrmandi. Ekki missa á næsta liði. Já. Kæra áhorfendur heima í stofu, við þakkum kærlega fyrir að þið skuluð vera með okkur hérna í kvöld og við hvetjum ykkur til þess að hringja í síma 562 62 62 og gerast heimsforeldrar með mánaðarlegum greiðslum. En hér framundan er fullt af skemmtilegri dagskrá meðal annars ætla Páll, Óskar og Mónika að koma og flytja ykkur aftur lagið frá í fyrra. En nú sjáum við auglýsingar. Halda jól þá bara kemur svo já nú og ég hlæ vor
Þetta Matti. Heimsforeldrar eru núna að hjálpa honum og vinum hans. Vertu með. Við minnum á símanúmeri hjá okkur hér í símaverinu 562 62 62 og við minnum jafnframt á að UNICEF eru stærstu barnahjálparsamtök í heiminum, starfa í 190 löndum. Það er nú alveg með ólíkindum. Og það er bara þar sem þörf þangað mætir UNICEF. Ef einhvers konar hamfarir verða, UNICEF með þeim fyrst á staðinn til þess einmitt að hjálpa börnum. Hugsa heildrænt. Algjörlega. Þessi samtök. En það eru margir að gefa í söfnunina og Bónstöð Hafnarfjarðar gaf til dæmis 50.000 krónur og skorar á aðrar bón- og þvottastöðvar til að láta sitt ekki eftir liggja. Nú og Besti bitinn á Akureyri gaf 50.000 og skorar á aðra veitingastaði á Akureyri að gefa í söfnunina. Og að lokum Dominos pítsur gáfu 280.000. Allir geta gefið. Allir Þú geta líka. gefið. Síminn hjá okkur er 562 62 62. Hringið okkur núna, það er fullt af fólki að svara símu. Þetta var ekki neitt. Vá, hvað mér brá. Þetta er alls ekki svo slæmt, í alvöru talað. Etnísk list hérna upp alla veggi og... do you have cucumber sandwich? Not on white bread, please, not again. Það skilur ekki neitt. Hingað ég komin til að leggja mín litlu lóð á vogarskálarnar í baráttunni gegn fáfræði, fátækt og menningarleysi, barbarisma. Cucumber sandwich. Þetta er ekki svo slæmt, þetta er bara... Stundum velti ég því fyrir mig hvort þessi neyð það sé bara ofsögum sagt hversu stór hún er. Do you speak English? Small. You say little. Og auðvitað hafa ekki allir efni á því að koma hérna í fína ferð á 5-stjörnu hótel í Afríku eins og ég. Koma í aðstæðunar sjálfar og niður í svaðið. Sprautast ekki alveg í gegnum netið. Það getur náð þeim sem eru fyrir utan. Þá er komið að ævintýralegum
vinningsdrætti fyrir ævintýrapakkan og ég ætla að fá sem sagt Begga aðstoða mín. Ég gleymdi að kynna nána. Þetta Beggi sem vinnur hjá UNICEF. Þarna, og ég ætla að taka það fram, það má taka þátt eins oft og maður getur. Og sá heppni núna að hljóta flugmiða með WOW Air, vélsleðaferð með Mountaineers of Iceland, gjafabréf frá Sindamanni og gjafabréf á grillmarkaðinn eða fiskmarkaðinn. Þetta mjög spennandi. Sá sem vinnur þetta Brynja Dögg Ingólfsdóttir. Hjartanlega til hamingju. Frábært. Ég ætla að minna aftur á fyrirkomulagið. Þeir sem vilja vera með í pottinum og geta unnið stórkostlega vinninga með því að senda SMS-skilaboðin í barn í númerið 1900 og þá þið sjans að vera dregin út sem vinningshafar og þið styrkið UNICEF leið 2.900 krónur og þetta mun bætast við næsta símreikning. Við kunnum öllum fyrirtækjunum sem gefa í símaleikinn ótrúlega góðar þakkir fyrir góðmennskuna. Þetta fyrirtæki með hjarta á réttum stað. En nú ætlum ég að kynna næsta pakka sem sem sagt heilsupakkin. Hann hefur að geyma árskort fyrir 2 í World Class sem tryggir vinningshafanum aðgang að 10 framúrskarandi heilsuræktarstöðvum, 3 sundlaugum og yfir 340 opnum hóptímum á viku. Bara þessi hluti pakkans 150.000 króna virði. Eftir góða æfingu í World Class svo ekki úr vegi að næra líkamann, húð og hár með vörum frá Bláa lóninu, en Bláa lóni býður upp á 3 rétta kvöldverð fyrir 2 á veitingastaðnum sínum Lava, ásamt heilt fjölskyldu vetrakort í Bláa lónið, 90.000 kall sem sagt. Að endingu hefur heilsupakkin að geyma matarpakka frá veitingastaðnum Glow í heilan mánuð, andvirði tæplega 100.000. Þetta verður aldeilis, það verður mjög létt að halda í áramótaheitin ef maður vinnur þetta. Þannig að þetta 340.000 krónur þessi pakki. Og hann náttúrulega ómetalegur því heilsan sjálf að sjálfsögðu ómetaleg. En þá bara vonast ég til þess að allir sendi SMS út af því að það má gera það eins og oft maður vill. Og við ætlum að fara í næsta uppistand sem engin annar en snillingurinn Ari Eldjárn. Gerið þið svo vel. Takk fyrir. Mér finnst alltaf dásamlegt að fá að koma og skemmta á þessum viðburði á hverju ári. Mér finnst safnanir svo spennandi. Íslendingar séu mjög flinkir í að halda safnanir. Mér finnst mjög spennandi þegar það haldar safnanir fyrir Íslendinga. Það bara ein þjóð sem gefur Íslendingum peninga þegar eitthvað að. Það eru Færeyjar. Það einu vinir okkar í heiminum. Og hvernig launum við þeim? Við gerum grín að þeim. Við segjum Færeyinga brandara. Þeir koma og lána okkur pening í bankahruninu, 6 milljarða. Við vorum bara, já, takk fyrir það. Bankinn ykkar heitir Sparikassi. Það alvöru kassi eða? Þetta nefnilega svo ótrúlega skrítið að einu vinir okkar, þeir eru næstu alveg eins og við erum bara, já, þegar þið segir nagladekk, þá segir þið píkadekk, já. Færeyingar gera grín á okkur, við bara vitum það ekki. Fyrsta íslenska flugvélin sem lenti í Færeyjum, það stóð á henni neyðardyr. Það var hlegið í mánuð í Færeyjum. Það aumingi á færeysku. Það lítur að vera magnað að vera færeyingur sem flýgur með Icelandair. Flugfreyjan tekur ávarpið. Góði farþegar, það eru 8 aumingjar borð í þessari flugvél í dag. 2 aumingjar fremst, 2 aumingjar aftast og 4 aumingjar á vængsvæði. Í neðatilfelli athugið að næstu aumingi gæti verið beint fyrir aftan ykkur. Notið aumingjan, góðar stundir. Mér finnst gaman að hlusta á flugfreyjur taka ávarpið því ég skil þær, en ég skil aldrei flugstjóra sem tekur ávarp. Hvaða þvoglumæltu menn fá þetta djobb? Þeir stoppa myndina mann sjá Icelandair til að maður geti heyrt og taka eitthvað svona já, komið þið góði var þegar við komum í dag. Ríkja 4-5 klukkunar hlutland á Heathrow, þannig að byrja smá veltingur hérna yfir Allandshafinu, þannig að gamla sem frá Jastur, Nú, hún í dag. Og þegar það búið, þá maður bara, hvað? Þá kemur það aftur á ensku. Þetta ótrúlega furðulegt. Ég held að þetta sé bara, þeir sé ekki einu svona tala. Þeir eru bara með gamla batteríslausa rakvél fram í klefa. Svo bara að koma ávarpinu, já. Það fattar þetta enginn maður. Eina skipti sem ég hef komist upp með að vera þvoglumæltur opinberlega, það var þegar ég fermdi mig. Ég kann ennþá trúa játninguna nákvæmlega eins og ég flutt hana. Ég trúa heila ekki.
Amen. 180.000 kall í reiðufé fekk ég fyrir að segja þetta. Það hljóta að vera besta djobb í heimi að ferma sig bara. Mæta á hverju mánudegi klukkan 9. Takk fyrir þetta, frændi sem ég hef aldrei hitt. Takk fyrir. Þetta kemur sér enda vel líka í spurningakeppnum að vera þvoglumæltur. Ég horf alltaf á Gettu betur og ég skil aldrei hraðaspurningarnar. Sérstaklega þetta MR er að keppa. Þeir vinna alltaf, því þeir fá aldrei ránt. Þeir svara bara hraðar en hinir og þeir fá rétt. Alltaf sama trikki bara, komið MR, hvað heitir höfuðborgin í Turkmenistan? Rétt. Hver er forsætisráður á norðurísku heimastjórnarnar? Rétt. Hver er að fara að vinna Gettu betur? MR! Rétt. Og svo bara fara þér heim syngjandi á latínu, bara Gaudiamo sigitudo. Eins og maður sé eitthvað gáfaður ef maður læri latínu. Maður er mjög heimskur ef maður læri latínu. Í hnotskurn er það bara, ég er að fara að læra latínu í 4 ár. Já, hvernig ætlar að tala við? Engan. Þetta er svo gamalt tungumál að sko, tölustafirnir eru bókstafir. Það myndi aldrei virka í dag. Það hefði engin tíma, bara í rektinni verður bara vaff, Arnar Grant, bara koma svo, viðbót, x. Hvað lyftir oft? X. Góður, gef mér vaff. Það myndi aldrei virka. Aldrei. En hvenær gagnast það mann í lífinu að vera góður í hraðaspurningum? Ég skal segja ykkur að það er eitt skipti sem það kemur sér vel að vera góður í hraðaspurningum. Það er á Subway. Það er í eina skipti sem að græðir á því. Það er mikið að gera. Hvernig bröðu þú fá? Pamson oregano, rétt, 6, 12 mig, heita, rista, hýta! Og þetta er komið út í káli, þá er þetta bara orðið að vísbendingaspurningum bara. Kom! Tómatar! Súrgúrgur! Svartarólur! Röðlaug! Hallemanjá! 2990. Pass! Herri, takk kærlega fyrir mig og ég hvet alla til að skrá sig sem heimsforeldra. Takk fyrir mig. Sem gamall emmeringur verið að segja þetta var að lélegasta standard sem ég nokkur sinni séð. Það var ekki einu sinni á latínu. En þegar við vorum að undirbúa okkur, þá vorum við kölluð hérna inn í UNICEF skólan. Við vorum svo heppin, já. Og það er gaman að, sko, þar kynntist maður þessu út frá svona öðru sjónarhorni, fannst þér það ekki? Jú, sannarlega. Maður fikk að kynnast bara starfinu, hvernig það fer fram í 190 löndum, hvernig það er verið að gera langtíma plön, eins og til dæmis bara plön UNICEF að árið 2036 verði búið að útrýma öllum barnadauða sem er með einhverjum hægt að koma í veg fyrir. Og þetta er hægt, þarna koma heimsforeldrarnir svo sterkir inn. Vegna þess að það eru þeir sem að gera samtökunum kleift að gera langtíma áætlanir, að fara inn í lönd, gera varanlegar breytingar til hins betra. Þess vegna eru þið nauðsynleg. Hættulegasta dýrið í Afríku er ekki ljón. Það er ekki nasirningur, krókódíll, flóðhestur. Hættulegasta dýrið er pínulítið og er allt í kringum okkur. Það er moskítófluga. Moskítófluga er smitberi fyrir malaríu og malaría er gríðarlega hættulegur sjúkdómur sem að dregur ótal börn til dauða á hverjum degi. Malaría veldur hitasótt með kuldahrolli og svitakófu, höfuðverk, beinverkjum, niðurgangi og uppköstum. Sýkingin getur einnig orsakað blóðleysi, krampa, meðvitundaleysi og dauða. Langflestir þeirra sem láta lífið eru börn. Meirihlutinn deyr á innan við 2 sólarhringum. Því er mikilvægt að koma börnunum sem allra fyrst undir læknishendur. Stráin sölnar, stormar, falla stormur, dauðan snæðir alla. Ljósilskandi langan þungi, lífið fyllir öll þau skuld, sækir fram í sigurvissu, svo er strítt alla. Biga nyisa ne toto. Ah, to.
isang karpa mamimbarne gizo kaya. Sunyan ang kanong mo. Í hitakassa á bráðadeild liggur aðframkominn drengur. Þetta Maguid, 3 ára. Hann vannærður, hjartveikur og vegur einungis 6,2 kíló. Hann háir harða baráttu við malaríu. Foreldrarnir bíða áhyggjufullir þess sem verða vill. Í kringum þau skottast yngri sonur þeirra, Lukman. Hann 6 mánaða, hress og kátur. Raunar þyngri en stóri bróðirinn sem þó miklu eldri. Lukman líka við fulla heilsu og munurinn sláandi á þeim bræðrum. Á þessari stundu eiga ótal börn í sama stríði og Maguid litli. Þá stuttu stund sem þú hefur hort á þetta innslag má ætla að 5 þeirra hafi látið lífið. Þessi dauðsföll hefði mátt koma í veg fyrir. Það hægt að meðhöndla börn við malaríu og leiðir til að koma í veg fyrir smit eru þekktar. En við þurfum þína hjálp til að ná til fleiri barna. Í byrjun vikunar fenguðu þær sorglegu fréttir að litli drengurinn sem þið sáu þarna, sem barðist við þennan hræðilega sjúkdóm, hafði baráttuna ekki af. Hann eitt af allt of mörgum börnum sem látast úr malaríu. Þrátt fyrir að leiðin til að koma í veg fyrir hana sé bæði auðveld og þekkt. Það eina sem þarf sérstakt moskítónet sem börnin þurfa að sofa undir. Hringiði núna 562 6262 eða farðu á unicef.is. Ef að ég gæti breytt öllum heiminum, myndi ég kannski byrja hjá börnunum og gefa þeim sónsumaril. Þau lifi í heimi sem að þau bjuggu ekki til. Ég held að ég gæti ekkert leyst, en nú hef ég sjálfur breyst. Ég bið að megi þessi heimur hér verða aðeins betri en hann og megi það byrja með mér. Hvernig get ég svo breytt þessum heimi hér? Ég held ég verði að byrja á sjálfum mér. Því hvað get ég gert fyrir þau sem lifa í sárustu fátækt og nauð? Ég held að ég gæti ekkert leyst, en nú hef ég sjálfur breyst. Ég bið að megi þessi heimur hér verða aðeins betri en hann og megi það byrja með mér. Megi þessi heimur hér verða aðeins betri en hann og megi það byrja með mér. Þessi heimur hér verða aðeins betri en hann og megi það byrja með mér. Megi þessi heimur hér verða aðeins betri en hann og megi það byrja með mér.
Ég stundum velti fyrir mér sko, það er náttúrulega tónlistur hollt fyrir heilsuna, en er grín hollt fyrir heilsuna, Steini? Ég held það. Ég meina fólk talar að deyja úr hlátri, er það hollt? Nei, það myndi vera að teljast óhollt. Já, tiltölulega. En fólk segir svo margt. Ég var að hlusta á útvarpið daginn og þá kom Edda Björgvinsdóttir og hún sagðist að fara ykkur á leiksýningu og hlegið í svo titlingur. Og ég veist að hún lítur ekki eins og út eins og titlingur. Nei, nei. Og þetta segir hún bara. Hún er verið að tala snjótitling. Sennilega. En það er komið að einum af mínum uppáhaldsgrínustum, Saga Garðarsdóttir! Eru þið ekki hress? Eru þið ekki miklu góðgerðarstuði? Þú ert ekkert sérlega hress, eða? Nei, sjálf þoli ég ekki svona spurningar þegar ég er út í sal eða horfa á sjónvarpið. Því ég held alltaf sko í alvörunni að sá sem spurði þær að hafi áhuga á mér og tilfinningarlífi mínu, sem hann hefur ekki. Og þannig ég lendi ótrúlega oft í ykkur svona, eru ekki allir í stuði? Nei, afsaki, Hreimur, ekki ég. Ég er í mjög þrúgandi sambandi og ég óttast að ég sé að endurtaka mistök móður minnar. Og ég man þetta gerðist fyrst, það var þegar var verið að tendra Oslótréð árið 1990 og jólasveinninn var eitthvað svona, jæja krakka mínir, eru þið ekki öll í sannkölluðu jólafíling? Fyrir ekki, herra jólasveinn, ekki ég, mér finnst einhvern veginn eins og það sé verið að gabba mig eða mér líður eins og við séum öll að taka þátt í einhverju til að reyna að lita þetta tímabil í einhverju menningarlegri og ævintýralegri litum en það er í raun til þess að hilma yfir botnlausa neysluhyggjuna og kvíðan innra með foreldrum mínum yfir að vera ekki að fylla upp í einhverja platónska jólafrummin. Og já, kannski gott að taka fram að það tala ekkert öll börn endilega svona. Langflest börn eru bara mjög óþroska og óáhugaverður óþarfi, en málega sko að ég ólst upp á Ríkisútvarpi af því að mamma mín vann þar, þannig að þegar ég var 4 ára, þá var ég miðaldra. Og í afmælinu mínu, 4 ára afmælinu mínu, þá til dæmis frumflutti ég menningartengdan útvarpsþátt skandinavíska glerlistamannin Åke Mormottis, sem ég bjó til sjálf. Og ég gekk með svona svitablett undir höndunum og hrosshársnælu og mér var meinaður aðgangur á sjónvarpssetti bara svona eins og alvöru miðaldra kona, þið vitið. Og það er ekkert svo langt síðan ég gerði mig grein fyrir því að þegar Egill Ólafsson spyr allan salinn hvort hann sé ekki ógeðslega miklu stuði á Frostrósatónleikum, þá gæti honum ekki verið meira sama þá ég ein sé ekkert í sérlega miklu stuði þegar ég fer á Frostrósatónleika ein. Og þá af því að það er öllum alveg sama og við erum öll bara eitthvað ein í heiminum og þegar maður gerir sig grein fyrir því þá verður maður leiður og einn og leiður í hörpunni og nú eru þið orðin leið af því að ég er svo leiðileg. Ég var nú ekki fengin hingað til þess að vera með ykkur leiðindi. Maður er alltaf að valda fólki í vonbrigðum og hvað er mikið eftir? Ok, 3 mínútur. Já, allavega, þegar ég verð leið, þá fer ég alltaf heim til mín og inn á klósetta því að það er spegill, að því ég verð svo glöð þegar ég horfi í spegill, glöð yfir því að vera grönn og symmetrísk. En það geta vissulega ekkert allir glaðst yfir því. Ég veit til dæmis, hef ekki hugmynd yfir hverju miðaldra karlmenn gleðjast. Sem er mjög skrítið því ég á mjög auðvelt með að skilja alla aðra aldurshópa eins og til dæmis miðaldra konur, þær gleðjast yfir K-unum 2 sem er Keramik og Kim Larsen og svo hafa úlingar, þeim finnst rosalega gaman að panta pítsu og fróa sér mjög oft og svo hefur gamalt fólk ótrúlega svona skrítin og skemmtilega áhugamál eins og eins og að safna bjú, fara í uppskurð og sofna og vakna á víxl, en svo veit ég bara ekkert hvað miðaldra kallmönnum finnst skemmtilegt, skilur, ég veit ekki, hafa forréttindi eða finnst kannski verið í stjórn, nei samt ekki í foreldrafélögum. Já, þannig ég til þess að reyna að skilja lífið mitt betur, þá ákvað ég að reyna að útiloka alla miðaldra karlmenn úr mínu lífi á einhvern uppbyggilegan máta, eins og til dæmis með sálarmorðum. Og mér datt í hug að við gætum til dæmis bara til þess að við gætum öll grætt á þessu, reynt að
skylda alla karlmenn leiður verða fertugt til þess að fara í skemmtinefnd hjá fyrirtækinu sem þeir annarkvort að eiga eða reka af því að þá myndu þeir neyðast til þess að vera með skemmtiatriði á árshátíðinni. Og þá munu þeir líka ákveða að klæða sig í kjól og búi til samhæfðan dans við eitthvað svona Tínu Turner-lag. Og það eitt sem gerir svo fallegt þegar miðaldra karlmaður fer í kjól til þess að reyna að vera fyndinn og það að hann áttar sig skyndilega á því á einu augnabliki að líf hans innantómt. Og þá verður hann svo þunglyndur og leiður að hann lokar sig bara inn í herbergi og við þurfum aldrei að pæla í honum aftur og við bara gleymum honum. Þið veit eins og til dæmis Bjarni Haukur sem enginn mann eftir. Og hvað líka manneskja sem búin að loka sig af inn í herbergi og neitar að koma út af því hún með svo lágt sjálfstraust? Það úlingur. Og við kunnum alveg að díla við úlinga. Þá bara pöntum við pítsu og leyfum honum bara að snerta sig eins og hann vill. Og líður ykkur ekki öllum miklu betur núna? Nú allir hættir að hugsa hvað þeir eru einir í heiminum og öll börnin sem að svelta ein og leið í þróunarlöndunum og allir eru bara að hugsa Bjarna Hauk inn í skáp að borða pítsu og snerta sig. Takk fyrir mig. Stræti í borg gengur 9 ára stúlka. Hún heitir Ariana og finnst gaman að leika sér í fótbolta. Hana dreymir að vera í skóla og með skólatösku á sér hvert sem hún fer. En Ariana gengur ekki í skóla. Hún á hvergi heima og býr á götunni. Sár fátækt leiddi Arianu á götuna. Hún einmana og leitar öryggis hjá Salísu sem 15 ára og í reiðileysi eins og hún. Salísa veit hvernig það að vera jafn ung og Ariana og búa á götunni. Sjálf hefur hún verið þar ein og óstudd síðan hún var 9 ára. Gatan stórhættulegu staður. Ekki síst fyrir ungar stúlkur. Salísa veit allt of vel að stúlkur í hennar stöðu eru skelfilega berskjaldaðar fyrir kynferðislegu ofbeldi. Til að hafa í sig og á vaska vinkonurnar oft upp á veitingastað á daginn. Heim allan leggur UNICEF kapp á að hjálpa börnum eins og Aríönu og Salísu að komast af götunni. Í miðstöð sem samtökin styðja fá þar heitan mat, sálrænan stuðning og reynt að finna varanlega lausn á þeirra málum. Salísa hrædd við að fara að sofa og hræðist nóttina. Hún fær oft martröð og sé hún ein, getur hún ekki sofnað. Það kvöldar og lífið á götunni breytist. Háreistin eykst og ungar stúlkur sem hafa verið neyddar í vændi sjást í röðum. Skammt frá liggja kunnuglega stelpur. Á sama tíma og þú sér þetta innslag 7. desember eru Ariana og Salísa að leggjast á steypta stétt í svarta myrkri. Hjálpaðu okkur að koma þeim og öðrum börnum í öruggt skjól. Ég get ekki annað en sem faðir annað en hugsa til drengjana minna og maður hugsar ekkert barn á að þola svona aðstæður. Við verðum að bjarga börnunum af götunni.
ef þið deilið þessari trú, hringið í 5626262 og gerist heimsforeldrar og bjargiði börnunum, þessum stúlkum, frá þessari hrikalegu ógn og svo er öðlist bjartari framtíð. En hér í símaverinu mikið að vera og, nei, hver er hér? Atli Þór Albertsson. Heyrðu, Atli, hann bara kominn beint úr Sundhöllinni, hvað að sjá þig? Áttu ekki að vera inn í Sundhöll? Jó, en það alveg 2 hópar eftir að dýfa sér, þannig ég ákvað að drífa mig upp hittir og taka nokkuð símtöl. Nú, glæsilegt. Ekki hanga við þetta. Nei. Heyrðu, þú stóðst þig vel, þú stóðst þig mjög vel. Er það? Já. En þú náttúrulega... Gleymið pínulítið hvernig það var, sko. Já, það? Já, ég híti augnabliksins. Já, einmitt. En þú náttúrulega hefur verið óþreytandi verið að segja frá því að þú ert náttúrulega 5-leikameistari Gróttu. Já, þrefaldur. Þrefaldur, 3 ár í röð. Já. Reyndar árið 86 til 88. Og hvað með það? Þetta voru góð ár. Já. Hófi, Gleðibankinn, Linda, afskorinn lakrís í kílóavís. Tíminn líður hratt. Já. En hérna, er það svona rétt? Þið voruð að gefa liðunum nöfn. Hvað hér titlið? Bananasplitt með dífu. Bananasplitt með dífu. Er það rétt fyrir mig að segja að kalla allan hópinn, kannski, skvísurnar og synir Keikós? Já, það er sennilega rétt, en það er náttúrulega Halldór Gylfason og Sverrir Þór Sverrisson sem að gera það, sko. Já, nákvæmlega. Heyrðu, en hérna drífðu nú, svo verður ekki seinni í úrslitin og svona og við ætlum að koma aftur eftir stund og sjá margt skemmtilegt og mikið uppistand og mikið grín og svo ætlum við nefnilega að kíkja á skemmtilega tilraun sem við gerðum í bónus á dögunum.
landsmenn halda upp á jólin með ýmsu móti og okkur þótti forvitnilegt að vita hvernig mismunandi þjóðfélagshópar halda upp á jólin. Við erum stödd hér á Arnarhóli. Já, ég er nú búinn að halda jól hérna á hólnum í 25 ár og þetta alltaf komast í fasta skorðu hjá mér, skjörðu? Já, þú skreytir einmitt svolítið hérna hjá þér á hólnum. Já, maður skreytir og reynir að hafa svolítið hátilegt í kringum sig. Dæ, nú kemst maður í stuð eftir augna. Ralla. Jæja, þá er maður búinn að skreyta upp á hól, en það er nú til lítil sem maður hefur ekkert rafmagnið, sko. Sjá. Einhver heima. Jú. Sæll mási minn, blessaður. Heyrðu, má ég stingi í samband hjá þér eins og í fyrra? Já, þó það nú væri. Já, frábært, kærar þakkir. Já, sko. Heyrðu, mási minn. Heyrðu, þú bara kemur svo til mín upp á hóla eða þið fyrir að leiðast. Já, bankar á stundu núna, þannig að það verður ekki fyrir seint. Bara seint, það allt í lagi. Ég hann allan sólarhringinn. Já. Blessiði, vinnur. Blessaður. Já, nú mega jólin koma fyrir mér. Jólabjór, belginn fyllir, jólaglögg, mannin trillir. Ég man það svo óljóst en samt að því hlæ, ég sofnaði inn í Ölveri Glæsibæ. Ég fékk bjór og síðan mátti að snafsa, ætlaði að fá mér snúning en steig á rein. Ég byrjaði fyrst að drafa svo að tafsa og undir morgun var ég borinn heim. Jólabjór, belginn fyllir, jólaglögg, mannin trillir. Ég man það svo óljóst en samt að ég hlæ, ég sofnaði inn í Ölveri Glæsibæ. Ég man það svo óljóst en samt að ég hlæ, ég vaknaði á Vogi og sagði hæ. Já, eins og við sjáum hérna fyrir aftan okkur, þá er alveg salurinn fullur af fólki sem eru hérna að bíða eftir símtali frá þér. Í síma 5 62 62 62 og svo sjálfsögðu viljum við endilega minna á unicef.is fyrir þá sem við vil ekki nota síman. Já, og það eru þó nokkrir búin að fara inn á vefinn í kvöld. Já. En hér er einmitt ein sem er búin að sitja í allt kvöld hér við síman. Hún á 2 fyrirtæki hér í bæ, fiskmarkaðin og grillmarkaðin. Þessi fyrirtæki gáfu einmitt í SMS-leikin hjá okkur glæsilega vinninga. Þessi fyrirtæki gáfu líka sekund 100 áskallin í svefnununa. Ég er að tala Hrefnu Rósu Sætran sem situr hérna. Komdu sæl. Sæl og blessuð. Og takk fyrir að sitja svona lengi með okkur hérna. Já, bara mín er ánægjan og ég er mjög ánægð að sitja hérna. En ég veit það nefnilega, sko, þrátt fyrir að fyrirtæki þín eru búin að gefa svona mikið, að þá ert þú líka orðin heimsforeldrar farin að gefa núna mánaðarlega greiðslur hérna til þess að styrkja. Já. Ég vaknaði í morgun og fyrsta sem ég gerði var að hringja. Ertu komið í UNICEF veikina? Ég held það. Ég ætti að vera með frákastengjar á morgun. Þetta er mjög góð veiki. En ertu búin að taka á móti mörgum símtölvina? Já, það er allir búin að vera mjög hressir og jákvæðir og gefa fullt af pening og standa vel saman. Já. En ég fekk einna mjög skemmtileg símtal frá Fanny Stefansdóttur sem gaf 5.000 krónur á hvert barnabarn. Þannig að það var sem sagt 25.000 krónur í heildina og hún var að hvetja alla til að gefa fyrir, gefa fyrir hönd ungu kynslóðarinnar og þeir sem eldri eru að styrkja unga fólkið. Frábært Hrefna og takk kærlega fyrir, við elskum þig. En nú ætlum við að fara að prófa eitthvað allt annað og eitthvað nýtt sem við hefum ekki séð áður. Þetta er kannski myndbönd á YouTube, en þetta er líka gert á Íslandi. Kíkið hvað gerist ef þið farið í bónus. Hei, hvað er að gera það? Komið það!
Já, vá, þetta var rosalegt. Já, Ég hef, sko, algjört æði. ég hef viljað vera þarna og Já. það er mjög mikið sagt vegna þess að ég þoli ekki stórmarkað. Hvað er þetta að segja? Ég get ekki verið þar inni. Það er svo gott að ég ætla að deila með þér þeginni leyndarmáli miðaldra konu. Stórmarkaðir eru að verða núna staðurinn sem að miðaldra konur geta hugsanlega hitt framtíðarmaka. Það er bara þannig. Jú, ég er að segja ekki segja mér Jú, þetta, Gulla. nú erum við komnir á þann aldur sjáðu að við getum ekki farið á tjörnina í vonum að hitta kannski einhverja svona helgapappa með börnin sín. Og ert þú bara að hanga við Ég er að segja kjötborðið? þér, vinkona mín er að fara að giftast manni sem hún kynntist í kælinum í Krónunni. Það er bara þannig. Er það? Já. Það verða miklar svona. og flottar veitingar í því brúðkaupi. Já, mjög grand. Já, elsku krakkar, við ætlum að snúa okkur aftur að alvörunni. Já. Okkur berast reglulega fréttir af stríðsátökum allan heim. Já, þetta eru skelfilegar fréttir og oftast er það þannig að börnin sem að enga ábyrgð bera á ástandinu, þau eru fórnarlömbin. Það er rétt að vara við þeirri myndum sem við sjáum nú á eftir. Stríðið í Sýrlandi hefur hrakið mörg 100.000 sýrlendinga á flótta. Fjöldamörg börn hafa orðið viðskila við fjölskyldur sínar og sum hver eru ein á götunni í borgum þar sem barist er. Sofðu unga ástin mín, úti regni grætur, mamma geymir. Fjöldamörg börn eru meðal þeirra sem hafa særst og fallið í hörðum loft- og stórskotaliðsárásum stjórnarhersins á Aleppo í Sýrlandi. Árásirnar hafa færst í aukana á síðustu dögum. Ekki vakum dimmar nætur. Það er margt sem myrkrið veit, minn er hugur þungur. Oft ég svartan sandinn leit, svíða grænan engi veit. Í jöklinum hljóða dauða djúpar sprungur. Já, stríð og átakasvæði eru engin staður fyrir börn. Nei. Það er bara... En með því að gerast heimsforeldrar að þá hjálpið þið til við að vernda börn gegn afleiðingum stríðsátaka. Það eru heilmargir sem eru búin að styðja UNICEF hérna í kvöld, bæði tónlistafólk og afreksfólk í íþróttum, og Jói er einmitt með hérna 2 afreksmenn með sér núna. Já, við erum hérna með hrikalega hraust fólk. Gunnar Nelson og Annie Mist, og þau eru að nota styrk sinn núna til að hjálpa okkur að safna heimsforeldrum. Hvernig hefur gengið, krakkar? Bara mjög vel. Ég held að allavega hringt inn einhverjir 12 eða 15 og einn er að vara að greiða 6.000 kall á mánuði, þannig að ég tel það helviti gott. Það er glæsilegt. Hvernig hefur gengið á þér, Annie? Bara nokkuð vel. Ég hef verið hérna í svona 1,5 tíma og það hafa komið inn einhver 20 símtöl og nokkrum er bara ágætlega háar upphæðir. Glæsilegt. Og þið eruð hérna í allt kvöld eða hvað? Ég var reyndar á leiðin út. Ég er búinn að vera hérna í smá tíma og ég er að fara heim núna bara. Já. En takk kærlega fyrir hjálpina. Það er alveg ómetanlegt að fá ykkur hérna og þið endilega ringiði inn 562 6262, þá getið þið spjallað við Annie Mist. Já, við ætlum að taka næsta lag. Það er líka úr skólakerfinu. Það er úr þessari hræðilegu bláu stafsetningabók sem við lærðum öll og einhver versta bók sem hefur verið skrifið á Íslandi fyrr og síðar. Og ekkert hægt að gera annað við hana heldur en að syngja upp úr henni eins og eina æfingu úr N og G reglunni. 1, 2, 3 og...
Ég var ungur drengur þegar Ingu Spöng fyrir langa löngu heyrði syngja söng út á töngum ángaði engi og ling sem að þrungið ángan af þangi í kring. Ég var krangalangur, mynd á langan þveng, hún var ung og spengileg í þröngum streng, mikið þing og fengur var svo hringaspöng og með ungum lungum við sungum söng. Mig hafði lengi langað í það unga þing, leggja vanga með söng í kring og ég var lengi í þingum við Ingu Spöng, gekk með hring á fingri á löngu töng. Oft var þröng á þingi undir Ingu sæng ég ungu sængaði við Ingu væng og ég engdist lengi þegar Inga ung fór með slingum fingrum minn þunga. En Inga Spöng var aldrei lengi tengd við unga drengi sem hún engdi lengd. Hún var slengja í sitt unga fang en hafði enga löngun fyrir langan gang. Nú ég angri þrungin og ég gengi kengi svo svangur fangi bara geng og gengi við drang og klungur gegnum þröng og göngi. Ég vil enga lengur nema Ingu Spöng. Já, hann fallegur maður og sérstaklega hæfileikaríkur en frændiðinn. Já, Eiríkur, hann mjög fagur eins og allt hans fólk og svo hann líka sérfræðingur í indverskri matargerð. Hugsið ykkur það. Hvað hægt að biðja meira í einu kallmanni? Hann fyndinn, hann fagur og hann kann að elda. Gulla. Nákvæmlega. Og heimsforeldri í ofanálag. Svo heimsforeldri. En heimsforeldrar skipta þetta starf UNICEF óendanlega miklu máli með mánaðarlegum framlögum sínum. Hvort sem það eru 2, 3, 4, 5.000 krónur á mánuði, þá gerir það UNICEF kleift að skipuleggja starf sitt til margra ára og koma börnum til bjargar. Já. En við skulum sjá frá ferðum Gunnars Hanssonar. Vannæring hefur skelfilegar afleiðingar. Ef að barn vannært lengi, þá skaðinn varanlegur. Það getur til dæmis verið heilaskaði eða þroskaskerðing, þess vegna svo mikilvægt að ná til þeirra fljótt. Það gert hér. Á heilsugæslustöðu langt út á landi í Burkina Faso eru mæður úr nálægum þorpum komnar með börnin sín í skoðun. Í fanginu á móður sinni drengurinn Amadou. Hann mikið lasinn. Við skoðun reyndist Amadou þjást af malaríu og alvarlegri vannæringu. Það voru sjálfboðaliðar sem tóku eftir að ekki var allt með felldu og beindu honum hingað. Amadou fær nauðsynleg lyf og sérstaka fæðu fyrir vannært börn og kemur síðan aftur í skoðun eftir viku. Heilsugæslan þjónar 10 þorpum og í hverju þeirra eru 2 sjálfboðaliðar sem UNICEF þjálfar. Þeir fylgjast vandlega með heilsu allra barna á staðnum og vísa þeim hingað ef þarf. Einn þeirra Antoine. Í þorpuna Antoines, 7 kílómetra í burtu, býr 15 mánaða gamall drengur. Hann heitir Adama og að ná sér af vannæringu. Fyrir 2 vikum mældi Antoine litla drenginn í reglulegri skoðun í þorpinu og leist ekki á blikuna. Einföld mæling á upphandlegg sýndi rauðan lit, alvarlega vannæringu. Adama var vísað á heilsugæslustöðina og fékk meðal annars vítamínbætt jarðhnetumauk frá UNICEF. Nú, aðeins hálfu mánuði síðar, sýnir mælibandið gulan lit. Vannæringin orðin meðalvæg. Vannæringin greindist snemma hjá Adama og læknar eru því sannfærðir að ná sér að fullu.
Allan heim vinnur UNICEF að því að koma upp samskonar neti og greip hann, því við vitum að það virkar. Það bjargar lífi barna á hverjum degi. Öll börnin hér eru send heim með svona, plömpinött. Þetta gerir kraftaverk fyrir vannærð börn. Eitt svona pakki er heil næringarík máltíð. Þau taka þetta í nokkra vikur og flest þeirra ná bata eftir það. Svona pakki kostar 56 krónur. 50 kall. Það er ekki einu sinni tyggjopakki. Það er 5 súkkulaðikúlur eða í stöðumæli í korter. 850 kall. Og hér erum við með svona plömpinött eins og Gunnar var að tala 2000 króna mánaðarframlag heimsforeldris dugar í 40 svona skammta. Það er fyrir vel varið, myndi ég segja. Heldur betur. Hringið núna í 562-6262. Og skráðu ykkur sem heimsforeldrar. Eða farið á unicef.is líka. Það er náttúrulega líka bara auðvelt. Nákvæmlega, en það eru þetta fullt af fólki og fyrirtækjum að gefa í söfnununa og við þökkum þeim kærlega fyrir. Já, hérna er ég með Ragnheiði Bergþórsdóttur í Mosfellsbænum. Gerist heimsforeldri með 3000 króna mánaðarframlagi og hún skorar á fjallapíurnar. Og Kópavogi að gera slíkt til saman. Já, nákvæmlega. Og svo erum við hérna með KFC og Góa gáfu 500.000 krónur, 500.000. Takk fyrir það. Þökkum þeim kærlega fyrir það. Já. En nú ætlum við að vinda okkur í auglýsingar en hjálparsveitin hérna eftir smá stund og Frímann og svo dýfingakeppnin, hún er frábær, ekki missa því.
Það er búið að vekja heilmikla athygli á þessu frábæra efni Plömpinött sem er núna að bjarga börnum, þúsundum lífa. Bjarga börnum og kosta lítið og svona. Það sem við viljum vita, hvernig bragðast þetta? Hvernig er þetta bragð, skilur Steini? Mér skilst þetta sé svona... Þetta er eins og kíti. Sko, en svo datt mér líka í hug, eitt svona Plömpinött pakning kostar 50 krónur. Þetta kostar 50 krónur. Og það er að gefa einu barni að borða fulla máltíð fyrir 50 krónur á dag. Og þetta er fullt af næringarefnum og allskyns einhverju hótt. Er þetta ekki gott? Þetta er aldrei gott. Og nú er allir að kaupa sér megrunarefni og duft og eitthvað hræra það út og eitthvað svona til þess að verða mjóri sætir og eitthvað svona. Nei, mér datt, Plömpinött-kúrin. Nei. Skilurðu? Af hverju ekki? Ég meina, og UNICEF gæti orðið svo ríkt að selja þetta á 500 krónur og maður er að borga eina máltíð fyrir sig og 9 fyrir aðra. Ég bara legg þetta til. Þetta er skelfileg hugmynd. Þetta er dálítið gott, við festist upp í gónum. Sko, nú fáum við spaukstofuna, það er ekkert annað að gera. Já, og við erum enn stödd hér á Arnarhóli með honum Boga Róna, en hann ætlar að leiða okkur í allan sannleikann það, hvernig hann heldur upp á jólin. Bogi, ertu alltaf einn eða farið einhverja gesti hingað til þín? Ég fæ alltaf einhverja gesti til mín, það vantar ekkert upp á það. Það er alltaf einhverju sem eru tilbúin til að kíkja á kallinn. Já, við til dæmis heimsækjum góðkunningja lögreglunnar á þessum ástíma. Já, við viljum ekki að kunningsskapurinn lognist út af og jólin eru náttúrulega sá tími sem maður á að rækta kunningsskapinn, eða ekki? Jú, en gerir lögreglan sér eitthvað til hátíðabrigða? Já, það er ýmislegt sem við gerum svona á þessum árstíma. Til dæmis allur svo útbúnaður sem við notum, hann er alveg svona sérstaklega jólasniðinn. Hérna erum við til dæmis með jólahandjárn sem við reynum að nota svona yfir hátíðarnar. Það gera mikið fyrir marga, sko. Við lendum í blíði einu sinni, þá vorum við að berja mann, þá voru að Þorláksmessu. Þá segir hann bara, nei, halló, eru þið ekki með jólakylfur? Það var sjokkandi að heyra það nefnilega. Þannig að við náttúrulega flöskum ekki að því framar. Nei, eðlilega. Sumum finnst bara jólun ekki vera komin fyrir þeir eru búin að fá svona jólabank. Þannig er þetta bara. Já. Teipa þetta bara þessi. Geir og Granni, hvað eru þið að gera hér? Stefán. Eigið þið ekki að vera upp á stöð? Nei, veistu það, Stefán, okkur fannst vanta svolítið jólastemninguna á stöðina. Þannig að við ákveðum bara að ná í hann Boga Róna hérna og vefja hann inn í grænan pappír. Og til hvers í óskum? Æ, þú veist sko, skrautumhús með rónum grænum, falalalalalalalala, stemning. Vitið, hver er þetta hér? Þetta er hann Einar. Einar? Já, og hvað sem hann Einar berjarunn, þá getur við nefnilega sko upp á stöð. Göngum við í kring. Granni, hann hefur ekki húmor fyrir þessu. Æ, sjá. Strákar, upp á stöð. Yes, sir. Það er svolítið estur. Alveg.
UNICEF hefur náð alveg ótrúlegum árangri í að draga úr dánartíðni bæði mæðra og nýbura. En það hefur gerst með ótrúlega litlum tilkostnaði og ótrúlega einfaldar aðgerðir, bara eins og það að þjálfa heilbrigðisstarfsfólk og auka mæðravernd, þá hefur náðst alveg ótrúlegur árangur. En við náum enn frekarinn árangri ef þið gerist heimsforeldrar. Við þurfum heimsforeldra og hringið því endilega í 562 62 62. En eins og við sjáum hérna fyrir aftan okkur er mikil fjölskyldustemning hérna í Vodafone og hérna fyrir aftan okkur eru börn starfsmanna Vodafone búnar stelpurnar að stilla sér upp og eru búin að æfa ótrúlega flott lag fyrir okkur. Þetta er ekkert svo skemmtilegt. Þú ekki hlusta. Við skulum heyra hvað þær hafa syngt. Adam átti syni, sjö syni átti Adam. Adam elskaði alla þá og allir elskuðu Adam. Hann hringdi, í 5626262, 5626262 og lagði inn 1000 kall. Styðjum UNICEF! Æðislega þessar stelpur og eru búin að bíða svo lengi spenntar að fá að syngja hérna fyrir ykkur öll sem heima sitji. En þið getið ekki gleymt númerinu núna. 5626262. En þá er komið við á Sundhöllinni. Ég er svo spennt yfir hvað er að gerast í Sundhöllinni. Og hver vinnur þetta? Hver vinnur þetta? Kíkjum. Spennandi dýfingakeppni Íslandsmót, Seleba og annara í dýfingum og það er komið að síðasta liðinu og þetta er ekki sanngjörn íþrótt, skal ég segja ykkur. Hér áðan vorum við dýfingameistara, fimleikameistara og alla. Nú erum við með Íslandsmeistari í liftingum, feitabólu og poppara. Þetta er ekki sanngjarnt einhvern veginn skipt í lið, tóldið. Nei, menn nú sást hvernig Atla gekk. Já, ég veit það. Já, þannig að feitabólu geta þetta. Já, feitabólu geta. Það er aðeins, þú ert með fyrirlið, hvað ætlar að gera? Ég tek aftur á bak straight. Aftur á bak straight? Já. Hvað er? Þá byrja Það hljómar rosa einfalt. Já, það er það. Já. Ég sé örugglega hræddust að öllum. Já, það. Já, ok, þetta er kannski ekki alveg sigurstranglegasta lið. Liðið heitir, hvað heitir liðið? Dór Þór Davíðsdóttir. Yes. Já, með umlegasta nafni líka. Þetta er eitthvað ekkert að fara að gerast. Áhorfendur halda niður í sér andanum þegar síðasta liðið kemur og nú er að sjá hvaða línu fyrirliðinn dregur. Já, átti þetta að vera alveg svona? Ég átti ekki að landa á bakinu. Nú, ok, það var ekki planið að lenda á bakinu, já. Ég held að kannski að það hefði verið planið, þú virkaðir mjög stressuð. Var það? Ég hélt sko að það var að litlu fyrst. Já, þegar þú samþýttir þetta. Nú er það drengirnir sem skipta máli. Hvor heldur að verið betri á þessum töfum? Ég ætla að setja þetta sko, hann er til í þetta sko. Hann er til í þetta. Ára fyrst Friðrik, já, íþróttamaðurinn sjálfur og sjáu hvað þetta er vel gert. Það var svo aðgjalent. Ok, fyrsta lagi, þá áttur við að fara aftur á bak, skilur við, ok, kannski ekkert stórmál, kannski meira mál og þetta er ekki að lenda á andlit. Ég er bara mjög ánægð með minn árangur. Ég var óttalaus. Nei. Ég kallaði þetta stöksist óttalaus. Bara hlaupa, stökkva og hamra kjöldin í. Já, ok, nú heldur þú Ég ætla að gera þetta. Nú heldur þú að þetta er bein útsending að við klippum út þegar þú fórst fyrst og þorðir ekki að fara og gast ekki snúið við það. Þú heldur við ætlum að klippa það út. Nei. En við ætlum ekki að gera það. Þú ert alveg skítræddur. Já. Ok, ég ætla að breyta nafnum á stökkinu í sigraði ótta. Já. Það er miklu betra. Er það ekki? Jú. Það var það síðasti keppandi sem alltaf kemur óvart. Takk ég eftir. Þetta verður mjög spennandi. Gaman að sjá einhvern veginn dómarum núna. Þetta er verið örugglega í hægri kantinu. Ég hef miklu að trúið. Þetta var... Já, þetta var rosalegt maður. Þetta var rosalegt. Nýta! Sjáðu, þetta er stórkostlegt stöf. Já. Vel gert, Sverrir. Sástu nýtabrettið. Já, nýtabrettið. Lúskannon. Já. Skilurðu? Já. Áhörður alltaf. Hvað gerir þessi gæi? Já. Hvað er lúskannon? Handahlaup. Þetta hefur ekki sést á Ólympíuleikunum bara síðan 1930. Já, ég veit það. Þetta var óvanlega. Varst ekki hræddur? Jú, ég var búinn að ákveða að gera þetta. Svo þegar ég kom upp þá var þetta miklu þrengra. Ég var svona, þetta verður vesen. Það er handahlaup hér. En ég get ekki hætti við, sko. Ykkar lið reyndar virðist aðeins hafa
svona mist af því að planið var að, þú veist, það kemur svona þjálfarinn myndi stökkva fyrst og svo myndi endurtaka stökkið. Já. Það fór svolítið fram hjá ykkar liði. Já, við erum bara það lið sem að gerðum ekki eins og þjálfarinn sagði. Og það er mjög oft, sérðu íslenska landsliði? Já. Í handbolta. Það gerir það sem þjálfarinn segir. Gummi er alltaf að biðja að gera eitthvað, en þeir gera það aldrei, samt vinna þeir alltaf. Jæja, dómarar, þetta var mjög athyglisvert lið, Jónas. Þetta var mjög flott lið, sko. Ég var reyndar, sko, þjálfarinn var ekki alveg í sínu besta formi. Nei. Ég bjóst við aðeins meira af henni. Svo komu þeir báðir mjög óvart. Sveppi, hann gerði þarna hlut sem er mjög orginal. Það hef ég aldrei séð. Að gera handalöp upp á brettinu og tengja það svo við afstökkið. Það er reyndar, það má ekki samkvæmt dýfingarreglunum. En þarna, þú veist, stelpurnar voru svo hins vegar hrifnar að þessu að ég gæti ekkert stoppað það af, sko. Frikki var líka, hann var svona dálítið óöruggur, svo kom eitthvað svona lilla klifurmús, svona og svo kom eitthvað búm. Það var alltaf að vera leikhúsið þér. Auðvitað. Þetta var leikhús. Já. Og ég hugsa að vinningsliðið í kvöld, það verði út á leikhús, ekki tækni. Já. Gunnar? Sko, ég er ekki sammála Jónasi. Mér finnst Katrín hafa leitt þetta lið vel. Nei, hún heilsaði okkur ekki einu sinni. Skilurðu? Já, það reyndar voru örlítið mistök hjá henni, ég tek það tilbaka. En enga síður, það fannst mér hún hafa leitt þetta lið vel og hún greinilega þjálfaði strákana töluvert. Og Frikki, ég meina, hann lét sér bara vað og hann var eini hérna sem að, sko, var ekki kjurr þegar hann hoppaði. Hann hljóp, nei, náttúrulega fyrir utan að Sveppa minn. Já, sem að tók þetta handahlaup sem að mér finnst fáránlegt að sé bannað í dýfingum því að ef allir hefðu þetta hugrekki þá væri nú gaman að vera til. Já, ég skal koma þessu á framfæri við Alþjóða sundsambandi að breyta reglunum. Það var mjög svona tauga. Ég meina, ég gæti ekki tekið handahlaup á grasi til þess að bjarga lífi mínu, þannig að gera það þarna uppi í 30 metra hæð finnst mér stórkostlegt. Já, þá hefum við ekkert eftir nema að heyra í gestadómaranum. Come on, maður! Glata, maður. Læra aktísi. Einmitt. Þannig er staðan. Liðin eru búin að stökkva, dómarar eru að ráða saman ráðum sínum. Eftir smástund kemur í ljós hvaða lið sigra og hvaða einstaklingur á besta stökkið. Og mér er sagt hérna að það spenna sér svo mikil að það séu 2 sem eru jafnir. Það kemur allt í ljós eftir smástund. Ekki fara mig. Þau fara algjörlega á kostum. Dásamlegt. Ég verð að segja það. Ég ætla bara að beina orðum mínum til Sveppa. Þú hefur átt að vera hérna með okkur vegna þess að ég horfi hérna í salinn og fólk gafti þegar þú tókst handahlaupið og það misti sig þegar þú stakkst þér. En það toppurinn var þegar þú syndir í burtu og sundskil og fór niður. Algjör klassík, Sveppi. Bara takk. Mjög þakklátt innleggun í þáttinn. Já. Mig langar að minna fólk á vef UNICEF, unicef.is, þar sem er að finna endalausar upplýsingar starf UNICEF allan heim og bréf og myndir frá starfsfólki UNICEF í Afganistan, í Pakistan, hvar sem er, þar sem að íslenski starfsmenn UNICEF koma að og Facebook síða UNICEF, þar sem er hægt að posta Instagram myndum af okkur öllum með nef. Mjög gott. Og við ætlum að fara til hennar Önnu Svövu. Hún er að draga úr SMS-leiknum. SMS. Ertu þarna, Anna? Takk fyrir þetta. Jæja, nú ætla ég að fara að draga út heilsupakkan, en ég var að spá ég að gefa ykkur núna 3 sekúndur til að senda SMS. Síðasta tækifæri. Þannig að 1, 2 og 3 senda SMS, barn í númeri 1900. Mjög gott, ég sá alveg bara tikk SMS-in hrúast inn. Beggi, ég var að draga. Heyrðu, flott. Hver vinnur heilsupakkan? Þetta er örugglega mamma mín. Heiðar Már Antonsson vann þennan vinning. Heiðar Már Antonsson, innilega til hamingju. Frábært, þetta var ekki mamma mín. Þá ætlum við að þá komið að því að ég ætla að segja ykkur frá stærsta vinningi kvöldsins sem er ferðapakkin, það er síðasti vinningurinn. Og vinningshafi ferðapakkans er á leið í 2 vikna frí til Costa del Sol á vegum heimsferða á 4 stjörnu hótel ásamt ferðafélaga að eigin vali, þannig að þið fáið hann ekki úthlutaðan. Allavega 2 vikna ferð, heimsferðir, Costa del Sol, 4 stjörnu hótel fyrir 2, ef einhver einn, þá má alveg bjóða mér. Já, verðmæti ferðapakkans er heilar 500.000 krónur, 500.000 ríkisdala og þeir sem vilja tryggja sér þessa frábæra deguferð með heimsferðum er sterklega bent á að senda SMS-skilaboðið barn, einmitt, í númerið 1900, ekki seinna en núna.
til þess að vera með í pakkanum og styrkja þannig leið starf UNICEF 2.900 krónur. Þannig að þið verðið eiginlega að senda núna út af því að við erum bara alveg að fara að draga síðasta vinninginn. Og ég ætla bara að gefa boltan aftur á ykkur inn í stúdíó. Já. Úr Símaveri berast þær ánægjulegu fréttir að dyggir og góðir stuðningsmenn UNICEF til margra ára eru að hringja inn núna og hækka framlög sín og bætast þar með auðvitað við og nýjir stuðningsmenn að bætast við, en það er endalaust þakklæti til ykkar sem að hringið og eruð að hækka ykkar framlag. Já. Og í fyrra þá fór hún Halldóra Geirharðsdóttir til Haítí. Kíkjum aðeins á það. Milljónir barna deyja árlega af völdum vannæringar. Með réttri meðhöndlun eru batahorfur vannærðra barna hins vegar afar góðar. UNICEF rekur sérstaka deild á aðalsjúkrahúsinu á Haítí fyrir lífshættulega vannærð börn. Þetta er Katrín, hún er 5 mánaða, hún var fyrirburi, hún var aðeins 3 merkur, rúmlega 3 merkur þegar hún fæddist, þannig að hún er algjört kraftaverk að vera orðin svona stór. En hún er munaðarlaus, hún var skilin eftir á fæðingardeildinni eða á spítalanum þar sem hún fæddist, engin veit hver á hana og það er verið að reyna að finna henni foreldra. Þess vegna er hún hérna ennþá. Á hálfu ári fengu yfir 500 börn meðhöndlun á vannæringadeildina á Haítí. Flest voru aðframkomin þegar þau lögðust inn. 93% barnanna lifðu hins vegar af og voru útskrifuð. Sem heimsforeldri veitir þú börnum eins og þessum lífsnauðsynlega meðferð. Já, það er átakalegt að horfa á þetta. Svo sannarlega. En sem betur fyrr getum við haft áhrif. Algjörlega. UNICEF á Íslandi hóf starfsemi sína árið 2004 og þá er talið að daglega hafi ca. 23.000 börn undir 5 ára aldri látið lífið á orsökum sem hefði verið hægt að koma í veg fyrir. Í fyrra, 7 árum síðar, er talað það bil 19.000 börn hafi látið lífið á hverjum einasta degi. Þetta þýðir að á hverjum degi láta 4.000 færri börn lífið en fyrir 7 árum og það er 3 færri á mínútu. Það vill þannig til að 4.000 börn eru það bil 1 árgangur af börnum á Íslandi. Það er að á hverju ári fæðast 4.000 börn. UNICEF og heimsforeldrar eiga stóran hluta í þessum árangri því að engin hjálparsamtök í heiminum bjargar fleiri lífum barna en UNICEF. Þannig þið eruð að hjálpa. Og þú sem ert að horfa getur haft áhrif. Algjörlega. Já, og hvað er svo næst? Er það ekki hjálparsveitin? Jú, hjálparsveitin. Kíkjum á þau. Dansaði Afríku maður minn. Dansaði Afríku, dansaðu, fylgdu logandi hjartanu. Dansaði Afríku, dansaðu, þú skalt dansa vinur þinn.
Dansaðu í Afríku, dansaðu, sérðu maður, sérðu hjartanu. Dansaðu í Afríku, dansaðu, þú skal dansa, vinur minn. Dansaðu í Afríku, dansaðu, fylgdu logandi hjartanu. Dansaðu í Afríku, dansaðu, þú skal dansa, vinur minn. Dansaðu í Afríku, dansaðu, logandi hjartanu. Dansaðu í Afríku, dansaðu, þú skal dansa, vinur minn. Þú skal dansa, vinur minn. Frábært. Knútur, þetta er þinn söngflokkur hérna. Já. Hvernig hefur gengið að æfa þetta upp? Veistu, þetta hefur bara gengið alveg virkilega vel. Ég er nú bara eiginlega hrægður af því að þau hafa aldrei verið betri. Svo er náttúrulega ógleymdri mákonu minni, henni Valdísi, sem brilleraði á gítarinn. Svo náttúrulega konan mín. Já. Erla, þú samtir lögin og útsettir þetta allt og þetta er alveg þitt baby. Hvernig er að heyra þetta svona að verða til og... Bara alveg frábært, ég hef ekki trúað því að... Það er stórkostlegt að fá að heyra þetta fæðast svona. Hún náttúrulega inspirerast af textónum mínum og kannski eftirleikurinn auðveldur. Það svo fæðist meira sjálfur sér. Við erum allavega mjög þakklátt og það er greinilegt að textarnir mínir, þeir höfða til þjóðurinnar. Það sést nú bara á peningunum sem var streymt inn í kvöld. Já, við þökkum fyrir þetta mjög sérstaka atriði. En það er eintóm gleði hér vegna þess að hér hringja allir símar og það eru samt einhverjur á lausu. Þið getið alveg hringt núna, það er alltaf góðið, sko. Það getur einhver svarað, ykkur verður svarað. Ég hef reyndar bara eitt að segja. Nú. Hringdu núna. Já, en þið sem eru búin að hringja, þið getið hort á næsta einslag hjá okkur. Við ætlum að rifja upp ferð, eða svona, hvað segja, ferðalag frá því fyrra. Já, Barbara, trúðurinn hennar Hennar Halldóru Geirharðs og Múkisson þarf alltaf að kynna. Nei. Svo eru ykkur krakkar sem syngja hana með líka. Já, það var barnaskóla og einmitt og Barbara sem sungu þetta lag. Já. Og þetta lag þekkjum við öll, stingum af. Yndislegt lag, dásamlegt. Njótið vel. Já, hæ, þetta er Barbara hérna. Það sem að mér hefur verið hugleikið er hvað æskan er dýrmæt og hvað við eigum öll góða minningar æskuna og að við eigum að gefa öllum börnum tækifæri á að eiga góða minningu æskuna. Og þá dett mér þetta í hug. Da-ra-ra-ra-ra-ra, da-ra-ra-ra-ra-ra, það er andvöggubjart, hinn kvöldsólar skar. Finnum læg, litla laug, er tími
Sleggjum stress og skjáin Tínum skeljar fjallagrös og látum pappa blása nös. Við grjótar hól í feluleik á hleðslu lambasteik. Við grjótar hól í feluleik á hleðslu lambasteik. Stingum af Þetta yndislegt lag, langt sem maður hefur heyrt Ég það. er nefnilega málið, maður þarf að fara að spila það aftur og aftur og aftur. Við eigum svo frábært tónlistafólk. Já, og svo er þetta líka bara svo fallegu texti. Þetta er einhvern veginn nær alveg inn á hjartanu. En við erum hvergi hætt hér. Hvergi Kvöldið er nærri ungt hætt. og endilega setjist við síman, hækkið þið framlagið eða skráið ykkur sem heimsforeldrar ef þið eru ekki nú þegar búin að því. Og fyrir kannski aðeins 2.000 krónur, það er nú ekki mikið. Það er ekki mikið. Hvað fær maður fyrir 2.000 krónur? Ég meina, veist, kannski væri hægt að sleppa síðustu 2 bjórunum. Þeir eru hvort þeir aldrei góðir og hafa engin áhrif. 2 skallin er fljótur að fara og endilega að setja þannig í gott málefni eins og þetta. En við erum einmitt hérna með svolítið skemmtilegar sögur. Hérna hringdu Andri og Kristjana. Já. Andra fannst erfitt að horfa á strák sem var jafn gamall og hann, 8 ára. Þurfa að vinna á hverjum degi og ákvað að hjálpa með því að gerast heimsforeldri. Hversu fallegt er þetta? Takk fyrir þetta, Andri og Kristjana. Já, takk fyrir það. Við förum í auglýsingar og sjáumst aftur. Ringiði. 5-6
allir gerast heimsforeldrar núna! Öll í kór. Já, þá komið að því döminur og herrar sem við höfum beðið eftir hér í allt kvöld. Þjóðin bíður spennt eftir úrslitum í dýfingakeppni Íslands. Er það ekki rétt? Algjörlega. Við erum búin að sjá þetta fólk algjörlega fara á kostum, hálfdrepa sig þarna á sundlega bakkanum. Logi, hvernig er stemningin þarna núna í lok keppninnar? Velkomin aftur í beina útningu hérna í Sundhöllinni í Reykjavík. Spennan er blátt áfram yfirþyrmandi. Áhorfendur hafa ringt og lýst skoðun sinni á þessum liðum, en þið eru búin að ákveða svo dómara. Og við ætlum að byrja á því sem er kannski svolítið óvanlegt í dýfingakeppni, besta buslið, mesta buslið. Hver er sigurvegari þar? vorum aðeins jafnir, sko. Já, það voru margir buslarar auðvitað, en það var eitt svona svolítið eftirminnilegu klaufi, eða svona... Já, það voru nokkur mjög flott tilþrif. Og hérna bæði í kalla- og kvennaflokki, sko, í öllum liðum. En ég held að, sko, niðurstaðan, við vorum lengi að kljást um þetta. Já. Ég held að niðurstaðan sé, og ég var tromma núna. Og... Það er Dóri Gylfa. Það er Dóri Gylfa, já, Dóri, komdu, Dóri minn, komdu, takk hér við laununum, það er leik þetta hundar, það er vel gert, en það er sigurlið. Svo er það sigurlið. Já. Og þetta var mjög jöfn keppni. Og liðin var alltaf batnandi og batnandi. Og það endaði nú þannig að það var, og nú má aftur tróma, bláa liðið sem vann. Bláa liðið vann! Komið hérna, sigurlið. Þetta kom nokkuð á óvart, það verður að segja þessu. Hér fáum við þennan glæsilega byggar sem að þið hafið og innilega til hamingju með sigurinn. Þetta var vel gert. Þetta var held ég af því að þið fenguð mjög góðar einkunnir af því að maður var svolítið skjálfandi á beinunum með ykkur og bara að þið skildu hafa lifað af það var maður nokkuð ánægð með, sko. Þannig að þið fenguð alveg mörg stig þar. Vel gert! Sigur! Það er ekki allt búið, það er sko ekki allt búið en það er líka eins og allir vita. Eins og Jason Statham vinur minn oft segir, dýfingar eru einstaklingsíþrótt. Og það er líka keppt í einstaklingskeppni og hún var mjög spennandi. Já, það var mjög mjótt á munum. Já. Það var meira svo þannig að í fyrsta skipti í alþjóðlegu dýfingamóti stefnir í Div-Off. Já. Það er þetta mjög skemmtilegt. Það var keppendur jafnir og alveg hnífjafnir í fyrsta sæti. Tveir keppendur. Og það var búið að prófa að fara yfir allar einkunnir og reglur en það var ekkert að kljáa á milli þannig að nú verður það bara Div-Off. Og hverjir er það, spyr ég? Jónas tilkynnir það. Já, sko, það er, má ég kalla fram hérna unga konu. María Birta. María Birta. Já. Komdu hér til okkar. Já. Hún í fyrstu dífinu gerði algjörlega frábært stökk sem enginn bjóst við og fékk einkunna 42,4. Svo kom í síðustu umferð kom ungur maður og Breiðholtinu sem að jafnaði nákvæmlega þá tölum. Þannig að hér er Div-Off liðið. Já, takið eftir þessu. Fyrsta skipti Div-Off á Norðurlöndunum og Sverrir Þór aftur með gríðarlega óvenjulegt stökk. Takið eftir hæfileikunum. Og örygginu. Og tækninni. Steffi, þetta var vel gert. Það var samt eitthvað óöruggur á okkur, svona vanur dýfingarmaður eins og þú. Já, þetta snýst að koma fólki á óvart, sko. Já. Þú bjóst ekki við þessu, kallinn! Ég bjóst ekki við þessu, maður. Ég bjóst ekki við þessu. Ég hélt þú ætlaði reyndar að taka af þér kjálkan þegar þú varst komin hann alveg út á þetta. Þú varst mjög tæpur á brettinu. Já, ég var með mjög miklar áhyggjur af þessu allan tíman líka. Já, ég sá það. Ég er að drepast í bakinu. Já.
En þú gerir þetta fyrir börnin í Afríku og bara... Sjálfsög, allt fyrir þau. Og sjónvarpið. Og sjónvarpið, entertainment. Og til að vinna, því þú vilt vinna. Já, svo er það blundar í manni. Þú hefur ekki unnið margt í lífinu. Nei. Það er gott ég veitir. Jæja, vel gert. Sjá hvað María Berta gerir. Já, nú er óhægt að tala pressu. Og stórkostlegt stökk hjá Sveppa. Hvað gerir María Berta? Hún ætlar aftur á bak. Nei. Jú. Vel gert. Þetta var jafnvel betra en áður hjá þér. Já, þetta lítið vel út sínum. Dómararnir eru glaðlegir að svipinn. Þú varst svona svolítið stressuð. Ég var mjög stressuð. Nú er ég alveg í titra, sko. Það var annað stökkið. Þú hefur átt að vera miklu afslappaður núna. Nei, ég var það ekki. Þetta var mjög vant í fyrsta skipti. Já, þannig að þú verður svona bara spínu hrædd. Það er alveg hérna. Hvað segja dómarar? 7-5-9. Jæja, þá er þessari beinu útspurningu okkar hérna á Sundhöllinum ljúka. Við höfum sigurvegari í einstaklingskeppni. Þetta var mjög spennandi. Hver vinnur, Jónas? Þetta var alveg rosalega spennandi og frábær tilþrif í úrslita dævafinu. Þetta var hreint ótrúlegt. Það komu þarna meira að segja nýjungar í dýfingaíþróttinni sem er handganga með stuðningi og yfir allt brettið. Þetta er algjör nýjung. En hins vegar samkvæmt dómarareglum þá gildist þetta ekki mjög mikið, sko. En hins vegar, ég held að við verðum að tilkynna hér sigurvegarann með 47,2 stig og klappið nú. María! Kemur ég Ég finnst ekki við þessu. Nei, þetta fer á félagsskapnum. Það er alveg... Já, viltu fá að segja ykkur lokaorð við þjóðina? Nei, já. Vona að þið hafi fílað jafn mikið og þið. Já. Og við hér bara setjum upp brauðið niður, bara þakkum fyrir okkur hérna úr Sundhöllinni bara og... Já, það næsta ári. Þetta var flott. Við óskum nýkrýndum Íslandsmeisturum í dýfingum að sjálfsögðu hjartanlega til hamingju. Þetta var glæsilegt. Glæsilegt. En ein af hetjum okkar hér í kvöld sem hefur hjálpað okkur að gera þetta kvöld ógleymanlegt er Gunnar Hansson, leikari. Gunni mig, komdu hérna og tala við okkur. Gefa hann gott það. Þið eru hetjuna. Já. Og Dóri Gylfi, ég skil ekki að hverju hann vann ekki, hann var frábær. Já, þú stendur með þínu manni. Já, hann er svo lipur. Já, mjög lipur. En þú varst ekki síður lipur þarna í Afríku. Já, ég veit ekki hvort ég sé að lipur. Ég var mjög hvítur. Já, jú. Já, það var mjög lítil hætta að ég myndi blandast inn í. Hvernig dattir í huga að gera þetta? Ég fekk þessa hugmynd bara einhvern veginn. Ég vaknaði einn morguninn og var það að bregða mér þangað. Er það ekki? Nei, ég bara var þeirra gæfu aðnjótandi að vera beðin um það. Ég skil þig. Og hikar ekki við það? Nei, ég meina ég færi ekkert svona tækifæri aftur. Hvað var merkilegast? Hvað var mest? Þetta er erfiðast spurning sem hægt er að spyrja. Börnin bara, þú veist, ég tengdi þarna við alveg ótrúlega falleg, yndisleg börn sem voru í mjög mismunandi og erfiðum aðstæðum og ég saknaði þeirra. Og ég eignaðist guðdóttur. Dásamlegt til hamingju. Þakkaði fyrir. Og við ætlum einmitt núna, ætlum við að fá að fylgjast aftur vegna fjölda áskorana, ætlum að fá að sjá aftur heimsókn Gunnars á Vanræningaspítalann. Já. Takk. Það eru svo ótrúlega margar birtingarmyndir af vannæringu. Sko, það er ekki bara það að þau eru horuð, heldur börnin, þau bólna út allan líkamann. Þau fá sár sem geta orðið opin sár út allan líkamann. Og svo eru allir þessir afleitu sjúkdómar sem að þau myndu aldrei annars fá nema af því þau eru vannært. Inni á vannæringadeildinni á sjúkrahúsinu þar sem ég er staddur hitti ég Salam, 2,5 árs. Starfsfólk tengt UNICEF vísaði honum hingað í gær. Salam er mikið veikur
og vannaringin veldur vökvasöfnun í andliti. Á vannaringaspítalanum sé ég mörg börn með gulleitt hár. Það merki vannaringu. Ég sé líka börn sem smitast hafa af malaríu, lúnabólgu og öðrum sjúkdómum eftir að þau hafi verið lengi vannærð. Sem betur fer fá þau hjálp. Þegar Yusuf kom hingað á spítalan fyrir viku síðan, þá var hann það lasinn að hann gæti ekki einu sinni opna augun. Og núna á einni viku þá segja þau mér að hann líti allt öðruvísi út og farin að njóta lífsins og brosa þó hann sé ekkert að brosa núna. Þau eru pínu feimið með okkur. En þetta allt gerist bara á einni viku. Aðferðin til að meðhöndla vannaringu margreynd og langflest barnanna ná sér á fáeinum vikum. Hún sagði mér fallegan hlut, Elisabeth, hjúkrunarfræðingurinn hérna inni, að þetta ferli sem að börnin gangi í gegnum frá því koma fyrst og eru þjást af vannaringu, að þeim ekki hleypt héðan út fyrr en þau eru farin að brosa. Það er svona einn af mælikvörðunum hjá þeim að þau fá ekki fara fyrr en þau fara að brosa. Börn eiga að brosa. Í einu herberginu liggja allra veikustu börnin. Þar hitti ég Asettu sem 10 mánaða gömul og vegur rétt rúmlega 4 kíló. Hún óskaplega veik og meðal annars með útbrot allan líkamann vegna vannaringar. Það er verið að gefa henni örlitla skammta og hún að mjakast í rétta átt. Heimsforeldrar gera UNICEF kleift að veita börnum eins og Asettu lífsnauðsynlega meðferð við vannaringu. Vertu með. Það er bara spurning líf og dauða. Hringið núna. Við ákváðum að sýna ykkur þetta áhrifamikla myndband aftur því að þetta skiptir svo miklu máli og það er svo gaman að sjá að þið geti haft áhrif. UNICEF hefur áhrif. Það er nefnilega fullt af svona sögum akkurat til úti, einmitt sögur sem enda svo vel, einmitt að því að það er fullt af fólki, heimsforeldrar út allan heim og við heimsmet í því og erum að bæta það enn frekar í kvöld. Herðu, við Íslendingar eigum nú aldeilis mörg heimsmet, við erum hérna og þar að auki, þetta sem við getum verið einna stoltust af að vera bara flestir styrtar aðilar á höfuðtölu. Já. Það er alveg magna og fallega mitt með það. Þau þurfa alltaf að brosa. Já, krakkarnir, þegar þau fara að spítalanum. Þau fara að spítalanum, já. En þetta er mitt, alveg ítryggum það, þessi litla stúlka að setja, hún náði sér. En hvað segir þið þarna upp í stúdíói? Okkur finnst þetta frábært að heyra hvað þetta gengur vel og það er auðvitað geðveik stemming hjá okkur. Það voru svo gaman, fullt af börnum og fullt af fólki. Og nýja styrktarforeldrar að koma inn og gamli styrktarforeldrar að endurnýja heitin og hakka upp að hérna. En það er líka gaman að segja frá því að auðvitað hefur fólk út allt land tekið upp á allskyns uppátækjum, eða má segja svo, til að safna. Það hefur einmitt verið bara í fréttunum. Það er til dæmis skólastjóri í Garðabæ sem að samþykkt að láta raka á sér hausinn. Það er pretty good. Það er bara nokkuð gott og stelpur sem letur tattu vera sig, mjög snart. Já. Ég gaf mjög litla upp á. En hún fer öll. Þið hafa ekkert ákveðið að raka okkur hausinn að fá okkur tattoo? Já. Við höfum rætt það. Það er ennþá tími. Og eins og Steini var að lýsa, hann byrjaði, en svo fórum við ekki með alveg alla leið, alveg ekki tattooið, sko. Rakið bara á honum bringuhárin. Já, til dæmis. Ég meina það eru örugglega fullt af fólki tilbúið að borga fullt af peningum fyrir það að Steini rækja þessi bringuhárin, skiljið. Ég ætti að vera að tala þín bringuhár, nei, svo eru körfuboltamenn í KR og Stjörnunni, þeir sett upp rauð nef fyrir leik. Körfuboltamenn fá prik á mér, ég verð að segja það. Og svo var frábært þetta framtak krakkana í verkmyndaskólanum á Akureyri og svo drógu þau alla fjölbreytta og menntaskólanema í landinu með sér og þau létu krota á sig, þau buðu öðrum að gefa sig kinnhest og þau gengu í einhverjum íþróttatreyjum og strákar fóru í kjóla. Það var geðveik stemning í kringum þetta. Þetta er ótrúlegt.
Já, við ætlum að kíkja á innslag gullnámur. Endur sýnt frá því fyrir kvöld. Langt út á landi í Burkina Faso loftið rakt og þungt, blandað kemískum efnum. Þetta gullnáma og börnin á svæðinu eru ódýrt vinnuafl. Spór mun ekki bjóða. Úr þröngum hólum sem ná tugi metra beint niður í jörðu gullið tekið. Allstaðar eru hólur og eitt ógætilegt skref getur haft skelfilegar afleiðingar. Katre Derma 14 ára og einn af þeim sem lætur sig síga niður í myrkrið. Hann vinnur frá morgni til kvölds og fær 5.000 krónur í mánaðarlaun. Börn eins og Katre eru eftirsótt vinnuafl í námunum. Þau fá minna borgað en fullorðnir og geta klöngrast niður í mjórri hólur. Þau þekkja heldur ekki rétt sinn og kvarta ekki. Námurnar hafa fallið saman og fólk látið lífið. Hólurnar alltaf 45 metra djúpar og á botninum loftlítið og erfitt að anda. Reynt að koma súrefni niður til barnanna í gegnum gamla plastpoka. Í hólunni þar sem Katre vinnur hangir trosnað reipi fram af brúninni og eina leiðin til að koma sér upp og niður með handafli. Það ekkert sem grípur þann sem missir takið. Loftið þyngist eftir því sem neðar dregur. Göngin sveigja út til hliðar og dagsbirtan hverfur. Ekki sjást handaskil í hyldýpinu. Löngu síðar glittir í daufan bjarma. Í týru frá beygluðu vasaljósi heggur Katre í klettavegg. Enginn á að þurfa að vinna við þessar aðstæður. Barnaþrælkun ólíðandi. UNICEF leggur kapp á að ná börnum af námusvæðinu, koma þeim í skóla og tryggja þeim annars konar framtíð. Nú þegar hefur UNICEF átt þátt í að frelsa 11.000 börn úr námum í Burkina Faso og það sama gert í öðrum fátækum ríkjum. Já, við erum ennþá hérna í símaverinu og við erum enn að safna endilega hringið en það styttist í annan endan hjá okkur. Þið verðið að drífa í að rífa upp tólið og hringja í 562 6262. Þetta eru 2.000 krónur. Fyrir 2.000 krónur hérna í Íslandi fær maður kannski ekki mikið en fyrir börn út í heimi sem eru í nauð þá skiptir þetta virkilega miklu máli. Sköpum. Já. En við erum hérna með fullt af skemmtilegum sögum. Já. Nú. Það Stefán Ingi 12 ára og Elva Rún 9 ára. Skráðu sem heimsforeldrar og borga 3.000 krónur á mánuði. Yndislegt. Dásamlegt.
Spurningabomban hvetur alla til að hringja í 562 62 62 og gerast heimsforeldrar. Já, Gunnar, sko, það er nú ekki oft sem að ég kem með einhverja tölfræði, en þessi tölfræði er alveg hárétt. Að ég spurði þau hjá UNICEF hvernig kynslóðin frá 30 til 45 ára er að standa sig. Og það voru mjög óvænt svör, mjög óvænt, vegna þess að þessi kynslóð frá 30 til 45 ára er hvorki meira en minna en 35% af heimsforeldrum, sem er mjög gott. Þetta kollvarpar nýlegum kenningum framstöðu þessarar téðrar kynslóðar. Já. Og mjög ánægilegt auðvitað að komast að því að... Við þökkum þessari kynslóð fyrir. Sannarlega fyrir að vera vakandi og... Við munum nefna hana gjafmyndu kynslóðina hér eftir. Og ekkert annað. Ekkert annað. Ekkert annað. En það er einn hugprúður fulltrúður þessari kynslóðar. Ég veit nú reyndar ekki alveg hvaðan Frímann er gamall, en hann brá sér til Afríku. Kæru samlandar, þá er vika 2 hafin hér í svörtustu Afríku og fyrstu vikuna hef ég svo sannarlega ekki verið að eyða til einskis. Cucumber sandwich. Þegar ég hef fengið hermanna til þess að kanna aðstæður hér allt í kring, í viðbjóðnum allt í kringum mig. Ég er búinn að sjá þennan matseðil margoft og það er búið að vera fólk sérlært í því að í svokölluðu Google. What means nos? Nos sandwich. Is it nos? No. No? No sandwich. It's your sandwich. Af hverju ætti ég að vilja þína samloku? Ég ætla mér að finna hvar neyðin er mest, þar nýtast kraftar mínir mest, þar sem að eru algjörir aumingjar sem lifa bara í svaðinu og geta sér ekki bjargað sjálf. Oh no, okay, I will, thank you. Ég er að verða að engu hérna. Þú getur líka breytt til hins betra, kæri Íslendingur. Já, hér. Stríðið í Sýrlandi hefur hrakið mörg 100.000 Sýrlendinga á flótta. Fjöldamörg börn hafa orðið viðskila við fjölskyldur sínar og sum hver eru ein á götunni í borgum þar sem barist er. Sofðu unga ástin mín, úti regni grætur, mamma Fjöldamörg börn eru meðal þeirra sem hafa særst og fallið í hörðum loft- og stórskotaliðsárásum stjórnarhersins á Aleppo í Sýrlandi. Árásirnar hafa færst í aukana á síðustu dögum. Átakasvæði eru engin staður fyrir börn og sem heimsforeldri þá aðstoðar þú við að vernda börn
gegn afleiðingum stríðs allan heim. Já. Heimsforeldrar hafa alveg ótrúlegan mátt vegna sko, þeir gefa UNICEF kleift að starfa í 190 löndum allan heim og þar sem kemur upp neyð, hvers konar átök eða uppskerubrestar þess áttar, þá UNICEF með þeim fyrst á svæði allt til þess að hjálpa börnum. Þannig að með þeir gerast heimsforeldrar, þá þeir að hjálpa til við að gera þetta. Bara 2000 krónur. Já. En við ætlum að færa okkur hérna yfir til hennar Önnu og hún að fara að draga í SMS-leiknum. Já, þetta stærsti vinningurinn, þetta loka vinningurinn. Ég ætla að sjá hvort að ég vinni eitthvað. Hæ, jæja, núna erum við að fara að draga í síðasta sinn í SMS-leiknum og þetta ferðabakkinn, eins og ég sagði án, 2 vikna ferð til Costa del Sol á vegum Heimsferða og 4 stjörnu hótel. Og ég ætla að draga bara eftir smá stund og þetta náttúrulega rosaleg ferð sko. Ég ætla að draga bara bráðum kannski og tjók, ég var aðtöku hvort þú myndi halda að sjónvarpið væri frosið. Þetta var svo fyndið. Heyrðu, ég hérna með vinni saman. Ferðavinningurinn, þetta æsispennandi. Sá sem vann, fyrsti stafurinn byrjar á vaff. Og það er kallmaður. Valdimar B. Ottósson. Innilega til hamingju með vinninginn þinn, Valdimar. Frábært. Þannig að mig langar að þakka öllum sem senduðu SMS og tóku þátt í að styrkja starf UNICEF fyrir bástödd börn allan heim. Þið eru frábær og öll fyrirtækin sem voru svo rausnarleg að gefa vinningana í leikinn, þið eru líka frábær. Og ég er líka búin að standa með alveg ágætlega í kvöld, ég var svolítið hengt upp á þráð í byrjun út af því að það var bein útsending, ég hafði aldrei gert áður, en svo var ég svona skárri það sem áleið, þannig að ég var líka frábær. Og já, ég er bara hress með þetta allt saman, er það ekki? Jú, við erum alveg eldhress með þetta allt saman og óskum Valdimar sannarlega til hamingju með þennan glæsilega vinning. Anna Svava Knútsdóttir var frábær. Hún fór á kostum, Anna Svava. Takk fyrir þetta. En nú er komin tími til að kveðja og gera upp. Við ætlum að gefa ykkur samband við símaverið og sjá bara hver lokastaðan er þar. Hvernig gengur? Nó! Hvað segir? Þetta er fallegt! Nei, vá! Þetta er eins og mormónafjölskylda. Dásamlegt! Hvað er að frétta? Yndislegt. Hér er allt dásamlegt að frétta. Þið búið svo gaman hjá okkur í kvöld. Allir búin að vera svo hjálpsamir, allir að ringja inn. Dásamlegt bara. Það er bara svo mikill kærleikur hérna í stúdíun hjá okkur. Það er alveg bara, það gera rifna. Við erum ekkert að fara heim strax í það. Nei. Við erum að fara að passa öll þessi börn. Það er búið að vera yndislegt að vera með ykkur hérna í kvöld og ykkur öllum hérna inni. Takk fyrir hjálpina. En þó að þættinu sé að ljúka, að þá er söfnuninni ekki að ljúka. Nei, heldur betur ekki. UNICEF tekur ennþá við framlögum og þið getið farið á unicef.is og gerst heimsforeldrar hvenær sem þið viljið. Við erum nettengd þjóð. Við erum nettengd. Já, heldur betur. Hefur ekki heims með það líka? Jú. En við hefum ekki að þakka fyrir okkur bara og senda fingukoss á ykkur og alla leið út í heim. Takk fyrir. Vá, þetta er skrítið. Hey, og þá er komið að því sem að ég er búin að bíða eftir með mikilli eftirvæntingu. Það er að sjá hvort þessu töframaður er með þetta eða ekki. Við fáum töframanninn á svið til okkar. Einar minn, komdu. Nú verður boxið opnað. Og hérna... Það er engin snertboxið. Engin, það hefur verið hér. Við höfum fullt af fólk til staðfestingar að það hefur enginn komið nálægt þessu boxi. Passar. Það þolir ekki nálægt þessu boxi. Nei, það er bara ekkert svo leiðist. Þannig að ef við bara fáum... Nú ætlum ég bara að ná í þetta. Já. Tökum eftir því að hann er búinn að vera hérna allan tíman. Akkurat. Þú ert með lykilinn væntanlega. Ég ætla að vona það. Ég ætla ekki að vona það maður sem er lykilinn. Svona. Allt í lagi. Ekki draga upp haus úr þessu eða góðgæst eftir. Lofa því. Rock'n'roll. Takk fyrir það. Rock'n'roll. Við ætlum að opna hérna. Ég kann ekki sýna ykkur líka hérna. Snúa. Opnum hérna. Kíkjum með þetta. Ég mun snúa líka. Og hvað? Og það sem við erum með hérna núni, sem að kíkja á þetta hérna. Hérna eigum við nefnilega að vera með. Hólkurinn er hérna. Það er ofsalega mysterious. Ok. Hérna erum við með hólkinn. Þetta er hólkurinn. Eins og ég hef búin að segja ykkur frá. Þetta væri hérna í hólki, ósnert frá því fyrir í kvöld. Svo ég er ekki komið á nálægt þessu. Þetta er búið að vera hérna allan tíman. Allan tíman. Og allir geta vottað það. En nú er komið að því, nú ætlum ég að opna þetta.
og ég ætla að taka hérna út blaðið sem ég var búinn að skrifa hérna á. Ok. Svona. Og það sem við ætlum að gera núna, setjum þetta bara hérna. Og hvað? Svo. Nú þarf ég bara að heyra hver talar mér. Er þetta spurning? Farðu frá með þetta dót. Er þetta spurning um að fá fulltrúa UNICEF? Gjörðu svo vel, Stefán. Heyrðu. Mér líst ekkert á þetta, ég þorði eiginlega ekki. Það er komið að því. Okay. Nú þurfum við að fá töluna. Já, ég meina þetta hefur gengið alveg ótrúlega vel. Já. Og það er búið að ótrúlega margir bara hringinn og gengið frábærlega. Þannig að við erum búin að fá í þessari herferð 1533 heimsforeldra sem er frábært. Ef við ekki gefa okkur þetta gott pakk fyrir það. Frábært. En það sem er í rauninni ennþá ótrúlegra er að það eru þá komin á Íslandi erum við komin með 21.916 heimsforeldra. Aftur? 21.916 heimsforeldrar á Íslandi í dag sem er bara þvílík breiðfylking fólks sem að náttúrulega fylkir sér á bak við það að börn eiga njóta réttar síns óháð því í hvað umhverfið fæðast eða hvað aðstæður það búa við. Þannig að þetta er náttúrulega mikið ánægjuefni. Það er mjög ánægjulegt, en þetta er dálítið svona... Þetta er spurning. Þú varst með 1533 og við erum með... Er þið tilbúin? Já. Svo, maður er í salnum. Einar Mikael Tórumann spáir því að heimsforeldrin eru 1533 og í heildina 21.916. Ég bói. Var það rétt? Já, ok. Það staðfestist að Einar Mikael er töframaður. Ég veit ekkert hvernig hann gerir þetta, en þú veist, hann gerði það. Já, ekki Viltu fara með þetta spjall? Það er komið nóg að. En við ætlum að þakka fyrir í kvöld. Já. Og það er ótrúlegu fjöldi fólk sem hefur lagt okkur lið í þessari söfnun, eða ekki? Ég meina, við þakka ykkur kærlega fyrir alla hjálpina. Fyrst og fremst þakka ykkur. Nei, það eru 100 sjálfboðaliðar sem hafa verið að svara hjá Vodafone. Það eru allir sem hafa komið fram, hafa gefið vinnuna sína. Það er fólkið heima sem eru að horfa. Það er allir sem eru að styrkja og heimsforeldrarnir. Gunni sem fór og kynnti sér verkefnin fyrir okkar hönd. Og það er bara alveg rosalega langur listi. Þannig að við erum full af þakklæti og ánægju með þetta. Ertu sáttur við kvöldi? Ég er mjög ánægður. Þetta er rosalega mikil svinning fyrir okkur. Já, og ég meina það eru símaleikurinn og allt þetta sem hefur, ef við teljum þetta allt saman, þá er þetta, þessi söfnun er svona 161 milljón króna virði fyrir UNICEF. Já. Og það skiptir gríðarlega miklu máli í þeim verkefnum sem við höfum einmitt verið að horfa á. Þannig að... Kannski sendu við bara reikning á næsta. Nei, við gerum það ekki. En ef við ekki bara að þakka fyrir okkur hér úr þessu indæli stúdíu. Við þökkum öllu samstarfsfólki okkar og listamönnunum og ykkur sem eru hér og ykkur sem heima sittir. Sjáumst á næsta ári. Takk. Góða nótt. Takk bara. Býr lítil rödd. Hún hrópar og kallar og reynir að segja mér að inn í þér búi svipuð rödd sem syngur og dansar og reynir að brjótast út dag og nótt. Komdu með, við erum eins. Þú þarft ekki að óttast, við þurfum ekki að óttast neitt. Komdu með, við erum eins. Þú mátt ekki gleyma að á endanum erum við eins. Þú og ég.
hóm og einum rómi. Innst inni við þráum að syngja einum rómi. Öll í kór og hönd í hönd. Innst inni við þráum að ganga hönd í hönd. Þú og ég, við erum eins. Innst inni við þráum